So I fua Manuia i le paia o lo tātua tunu i lau tō whita whaafonga mai. I le amataina fwoi o le tautua al si whonga le tai au fau i le nei aso whareili. Aso malu o le masina o Aperina. Wa iai le whaolanga Australia o New Zealand ma lo tātua tunu o Samoa i le aso iwa i le whaatūlangana i Kalena. Ia maua toi mana tuai le aso iwa o Aperila ma le mena tupu ai le tausanga umamai si o tātua tunu pele o Samoa. Ia o le ni la vaso, ia mana o le folau, o le tau mata i fuafuanga sa whenga iai, mai la vai le tai au se i o mai le ni vaenga o le aso, o se aso bebela tele, fuafua i aso le ni vai aso e pisa tau whio lulu lama i le aso ngafua, ia ma le aso lua, ia o le aso lulu lama, le aso ananafi whapea ma le aso, ia o le aso lulu, e iwa se fulu ma le iwa tikeri i Fahrenheit i le vevela sa e mātou i nei i California i saute, o le aso ananafi e iwa se fulu ma le fitu tikeri i le vevela, ia o le aso e iwa se fulu ma le lua, e ui ala i na tau me i lai titi ane i lalo. A lo ia i mātou i leongo tia tele i le vevela. Asa le la. Whio lolo pe ana whape tau i ai se sabili. Ia ai e ui ai lea mawhatia ono le vevela. A wa le memonia. Ia o le ele i levana te atu le tau malulu. A uo o mai le vevela. Sau mo kuar kama se sau marie fo ilaia. Ona tau i ai leo sina whaalongona fo ile pe o tau masani le sau le vevela ina umamai atu le. Ai lele ia ta umatu le tau marulu ai kuma mai mako era kama mo ka saua. Ia wa tili se atoa ia mfofua ngalisi. Ale alofa la vea i o le tatu atua. Ia mamea e tatu te sai ai. Ia ele o whaanenefu le whaafonga anga lo tatu atua. Ele o pongi sa foi le langi ma le tūlanga o lo iai. Ile ni vai tau. Ai a tatu whaatutua ma le whaamoe moe. Ia e ui ai whaalongona ia whaale tangata. A lo soifua le atua tatu te tapa iai. I sana whaamawhanwhananga. Ia ona tatu to malia leo. A mtaina lao le tautua al si ufonga le tai o fau ile nei as wharoile. Ia o le tatu por kalame masani o sa A Le Fai'oa. A o ia la por kalame uma. E to muli mai. Pe a maha se tatu whainga lotu. Whaila se tatu lotu, tatu tapo i atu le tua, e se vi inga ua te pena mo le so.
Eli e lo mātua mamanai. O lo suafa lava mātou te vivi iai a wā. O le suafa e alofa. O lo alofa lava lea ua sili sili. Ina ua e amana ia pea o mātou tangata aunga vale. Lo alofa lea ua ola ai pea i mātou e o mai i le ni vaenga o le aso. Mai le whatua o ia le alofa o la ufio. E ui ina anga maa se sei ma pa a o mātou wola. E iti lo mātou whatuatua. Au le alofa la via i o la ufio le tamai. E apa mai ai lo au. Ta iatu i mātou i le mafutanga ma la ufio. Whaftai. Mātou whaftai o no lo on sai mo lo whapalipali. O mātou tiu ma o mātou mali lie le li i le ano anoa i o vaenga e tino mai e pea lea lofa o la ufio i o mātou wola. E tinga lamba o na o mātou wanga māse seima o mātou whaia ang sala. Ai le mawai lea lofa whaata mao o e lo mātou tua. Mātou te pena le li o vi inga, malo mātou whanau nau. Ina ia e sila alofa mai, matalia mai la mātou whainga taulanga. A wāle ne iaso mara mātou o nanga. A wāu tangata i so o se vai panoa o le laro langi nei. O lo au iai le malose o la mātou tutua. Te mai wha mole, Suasua ni mai oe. Mole e lau fio lo mātou ola. Ina ia o mātou te pena tiri pea. So mātou wau ngā. Ma ia moni mātou toa la mātou whatutua. A o mātou tali ai le whaola tanga lea ma le whainga taulanga. E tino mai e pea lo o lofa e ala mai a Yesu Keriso lo mātou whaola. Ang salama mea o se ai mātou i la ua fio le tamai. A lofa mai. Ma ia e wha ngalo ia i mātou. Ai e whaalo to tele mai i mawhtianga. Ma mea o tau mia i pea lo mātou wala tau mawhai atu i la ua fio. Ai mise o atua vale o i mātou lava i tonu ia i mātou o mātou. Se ai o na o mātou. Whaia wha te tau lea li e ma mātou wha i unga. I mea e mātou te sao atua i la ua fio. Ma lo whina ngalo e pe o na e sa ili mai ai i mātou. Lea tuai. Suasua ni mai ilo mātou vai. Ma ia e wha mangalo ina i mātou. Ma futa mai oi teimi o te toi o ngā luenga o le nei aso. Ina i o mātou tau, i se teimi e mālo lo, ma moe ai i mātou. A mai e lau fio lo file mu, e mai alelei ai mea uma mai avi ia ai lau fio i mea mātou te whai. Io no Yesu le li mara mātou whaola. Wala tu ai la mātou te tai. Amen. Oh, my
tau ina ia longa mali e le whaafonga anga lo tātou tapa au le langi. La tātou whainga lotu e pe o na ua mai aneo na tu ina atu ai lo na vi inga. Ia ona o lona le tu la fo ina o lo soifua ma lo mātou wola. Ia o le nganga whaalualo e whaatalofa atu ai pa ia o lo tātou atunu. O atunu ese ma ngā whea lava o le langi nei o lo o tau maua mai e le tau tua al si whonga le tai a whau. Ia e whaafeila e whaatalofa atu ai le nganga whaalualo. Le ngata o pa ia o le au mafuta i wō mpa anga o mafuta mai. Ia e whaafeila e atu i au na titofia le tua. Whaatawhai taulanga e fia o lo o tāpua ia e o tātou tangata ma ose ai vi inga o le tua. Ia i le au whainga luenga titofia o le au whainga luenga whai whiau. Ia le ngata i lea ia o lātou whale tua. Whaafeila e atu ai le ngang whaalualo tālofa lava. Pa ia whaale malo, pa ia whaale atunuu, ia o pa ia lava mai le vau. E o lava i le whaamavau. Awa i nao mātou ngangana e whaapai atu ai le māua lunga o sā mawhingatā o tātou atunuu, ma o mātou whaatalofa atu ai le ngang whaalualo tālofa lava. Ia o matua tausi whai, o lo o te taloina manuia, o A Le Fai'oa ia a inga te tasi i whiau mga luenga pei ona masani ai e whaafeilo ai atu le ngang whaalualo. Ai tēnane fōi o wō mapaanga ni o unanga o mafuta mai. Ia whaafte tele lava i loutou mafuta mai le aso ma le aso. O whianga iai loutou wharewalese o siu whango le tai whau ma le tautua ina o loutou pa ia e whaafeilo ai atu le ngang whaalualo ma lor soifua Manuia. Ia, aro maia o le tātou porkalama masani fo il nei o le A Le Fai'oa. Ia, e lautou o una masani o Suasua. E te nane fo il sunga ia tu le epa o lo ta il soa il nei aso. Ia, wale tautua ina o lautou pa ia ma lautou malu. Lua so ma fitu minute te ai nele tu la fa. Ai mol pa ia o wō ma au me mai pa anga le nei o unanga o mafuta mai. Ia, usimari whaafonga. Ia o le pesen nei e tāwha apitoi nā tu mo utau o lo i lunga o le YouTube, pa te nane fo o le Facebook ua o tātou mafuta i le Manuia mai le tua i le ni vaenga o le aso. Simari whafong. Fire.
whawhiwhianga na siu fonga mātungo fie ar pati malia ia ma leo whai pesele na le penino te whau e pe o no tō whaafonga mai ai o leo ua tō luas fun mare minuto o ne tā leo ni tūla lima ia ai o leo mātau watu i le fsoswani mai fo e se tasi o uso ma uo fo i alinia o unanga o loo alalam papa au i Amerika Samoa Fetalaiga ia Afiafi vi tawa to lima fafte Tele a brother ia po lau Fetalaiga fo i le tuua ia ona o le Suasua mai ia update mai le siu fongo le tai au fau i tūlanga fo i o loo iai le nā atunu o le atunu ma le PCI i le COVID-19 o se vainga ia Amerika Samoa pe o ni le putea mai le so e lo tātou wō le Fetalaiga ia vitau Afiafi vitau to lima e whapea o le whainumera na mawhai o na o iai i lātou nā awhia i le virusi o le COVID-19 na tūlai mai ai se whainumera lima awhe lua se lau lima sifuru ma le whātangata sa whaia lātou suenga ia maua Manuia sa positive ia i le COVID-19 o i lātou mawhai o na toi recover po ua negative mai le taimina positive ai o lātou tests ia o le whainumera o i lātou o toi malolosi e lua afe iwa se lau fitu sifuru ma le lua o lo te toi pēr la i lātou e lua afe lua se lau walu sifuru ma le lua afe iwa se lau fitu sifuru ma le lua i lātou na toi recover ia po ua test negative i le taimile nei ia o lo te toi pēr le lua afe lua se lau walu sifuru ma le lua o i lātou o lo o tō mawai pēr ia le siama o le COVID o tangata ua whano o lātou soifua i le whaamai i le whainga malo Amerika Samoa ua se fulu ma le tasi. Se fulu ma le tasi i lātou ua mali liu ia ina ua mauti noa ma Manuia o i lātou na iai a fianga maunga o le whaamai o le COVID-19. Le alai whai mai le li poti foi lo tātou sui o lo i Amerika Samoa. O le pō umawai le pō le ana pō. Ia na tau nu o tuai i lau ele o le malaiwa alele Amerika Samoa i nai tā funa. Ia le Hawaii and Airline. Ia ma nisi foi o fō mai whaapitoa e au i nātu i lalo le porkalami o le whima. E iwa sifuru manatasi leo whainga o le pāsese na mwhai o na mori nātu e Hawaii and Air i le pō umawai. Lua sifuru manatasi fō mai o le whima. Sifuru ma le tolu fu mai e ngā lulua i le whare mai i whanga alu. Ia mō le tau tonga fitina, ia pe fsoswani fo e tātou fō mai o lo i aile taminei le atunuu. Ia mō le pēsi aio i tātou ma le fo i vaenga o le atunuu. Amerika Samoa i le whainga malo tuila Manua i na ua fia i le COVID-19. O le lipoti atu le nā, e pe ona au maia i mai tutuila, i lo tātou wō o le Fetalaiga ia Afiafi vi tawa to lima o i lātou na mawhai o na o ma ua iai le whaamauninga i whaamaumonga o le official whare mai ma le soifua marauloina i tā whauna i whanga alu o le numela na iai lima se lau lua se lau lima wha lima afe lua se lau lima sulmat wha i lātou ia na mawhai o na Manuia lātou test wa afia i le siama o le whaamai. O le whainumera atore lima afe lua se lau lima sifuru man wha o lo totoe mai ai i lātou e lua afe lua se lau walu lua ina ua toi whaamalolo ina i lātou e lua afe iwa se lau fitu sifuru ma le lua i lātou o toi malolo lo tū maupea i lātou o lo iai pea winga maunga o le whaamai lua afe walu se lau lua se lau varsful ma le lua i lātou o lo tū maupea. Ia, whaafatai Tele lava i lau Fetalaiga fiau e tu sai fo le langolang mai. Ia, tono steimi foi
ona maua mai fo leo se ripoti mai a le lua ia i le whainga malo Samoa polu svai manono ma polima ia i se tūlanga fo i olo i ail COVID ni taimi ai mole atu le ngang whaafitai i lau tō whae tu sai o le ripoti mātango fie. I toi whaafei loa im whaatalo whaatu il pa i o le atunu maafta mai ia i lunga o le YouTube ia te nane fo o le Facebook le ua mātau watu o lo maafta mai li lieni tauala ia o Jerry whangolua sa o le whaileta maenga whaarosa muri au man se li tāno whalava ia ti resa manu maleuna ia whape fo il to fine a talapili ma lor soi fua manuia o tiu na fua ta lofa lava whaaftai tele lava i le mafuta mai e le ngata lea toi whaafelo im whaatalo whaatu ia i le uso ia fiaui i tawa to lima ia manisi lava o le pai o le atunu o lo o mai mo mai il tātou perkalami o le sa Afia Le Fai'oa ma le tautua whaawau fo i le nei aso a le si ufonga o le taia fau le ua mafuta mai ma ta feo Filomena ia whape fo le songa e a ta vita Star Wars e whaafelo ai ma whaatalo whaatu ai i loutou mafuta mai ia e whape fo e whaatau no whaatu ia lau mua tasi toa o lo o whaatasi mai ia ana tātātu fo inai pese ia mo le amatanga o le tātou whilo inga ma le mafutanga i le nei aso. Simai whafo. Le whenga i ngā le tau sala wa se en mo au i lana pe a sila wha a pepe mai o mata a whaata whai a wanga e peini pe au la lana e te ngau i ai o whatu o tama sa vini i mamala o au mo e ngā tama lo talo toe via Havana to mai ale au afa o mala mai ananga e momoli ai lo tanga lala oi oi awela ta pele pele ole alo famoni le ta ole ole talale asosi vale loto vale ota ota na ta ve tu mai se au manga ela e ibanga ngana tata soai ile atu vasa se tau tai mata pala lana ba ele fau sala atumua e fai aile aleana le whenga i ngā le tau sala wani ai le wha alala e sa sala wha apua o le vasa le ki o malama zawa i le wha tau tala e su ena tonu ai lou ufi mata oi oi awela ta pele pele ole alo famoni le ta ole ole talale asosi vale loto vale ota ota na ta ve oia we funa la upele au mai aso alofa Singa se oi awe funa la upele oi lo
tō sifuru mora fitu minuti ona tāle o le tūlai lima, whawhiwhianga mātango fie, wala fo il whanau whangofie ina o whina ngalo fo i o le pai o le atunu o lo mafta mai. Ia ma whawhewhilo e atoi fo i lo mafta mai o i Sara Yuta, ia o Nestala, ia whape fo i nisi o le atunu o mafta mai i lunga le YouTube o le maua atu o tō suafa. Si o whanga mātango fie, o le au fai pese al puni ala waa al sunga le whawhengainga ia i o sefa lali pe teru whane toi a vini ia ma o la alo ia o le ulo o toi whaawa wina le tautua whai pea le tautua a le fo ia fai pese longo a lo tātua tunu i taimi o mamai se iho o mai ona po nei o lo o tū mau pea o na tautua ina lo tātua tunu ia la tu fatunga ia ma pesenga longo malie e pe ona moli atu pe wala to fita fa fonga mai ia mafta mai songa ya va na kau ia mai Queensland Australia talo fala ma lor so fo Manuia ia e le nei vai nga o tato maftanga o lo tu mapea na le maua se fisota inga ma la tātou malo masani ai i asforel te tasi ia vai ane le mafta mai ma le su mai o le uso ia atonia tufunga ia malo se fo moni pra ia o le tātou malo e pe on masani ai asforel te tasi o le sunga le la aule le male tol te fono lea o le vainga fa upfai o fa tutu le tu Samoa utasi ia le fionga fo i le ali minsta o le matanga luenga o fa toanga ma fainga faiba ia e lo to po male fo i le ona o le nei aso le aso to nai i lo tatu tunu i Samoa ia male Tele o lu tau fo i o lo fengai ma le pa ia o le whainga malo i te mai tai pāle mia marana ka peneta ia e le ngata i lea ia o le taimi o lo pisi e pēr le whionga le minsta ia ua le maua i pēr se sota inga ia ma se fuafuanga wale ne yaso ia ai tono lo o taum whai atu ia se avanoa fo i lo tātou tu stala si nia sui o nei au unanga o lo i Samoa ia mo nisi vaenga e ao na whalau tele pea le tala noa i tala o lo momoli mai le aso ma le aso ia e whapena fo i le nei aso e mana ia le iai o ni nai taimi fo i lea e whetu wha iai whaini nai whesili a mai se tali ia ina ia manino pea le whaafonga mamao atu o na tātua tunu u ia e mea o lo tutupu mai lo tātua tunu i Samoa. Ia le ngatailea, o tangata lam fo o lo o Afiafi papa au lo tātua tunu. Wa o le mea monia, ia e pea o na o tātua maua iai, i le taimi fo o le vevesi tau sa ili se au wala e sui ai se whainga malo i te ia lo tātua tunu. Ia, e tele ina i loa atu i tātou o lo i whawha mea o lo tupu tātou tunu. Ia e mokua i pōngi sā channel sa kamala i Samoa e le. O na la winga whaile a tātou i whapea. E na o le au whai polokiki a e kaunga anga waa ma maua tonu i ai a mea ia. Ia e whaafitai i le tele o le suinga o iei o tātou tangata i nei aso. Io o le au ngale na o le nei vevesi wa atoa le nei le tausanga. Ia o le sil na tūlanga o lo ai atu iai. Ia wa o le aso iwa le aso i lo tātou tunu. Ia masalo fo i o vevesi e le fionga le te fono le tātou vaenga whaupwhai. Ia ini awala e ono whaamanatu ai le tausanga talu ono tūla i mai le swinga i le whainga malo. Ia matula i mai ai le vaenga whaupwhai na whatoa whaavae fitu masina na whatoa whaavae ai ma whatu ai ia e saua e le malosi a toa
Suasua ia le whainga malo. Salo la o le isi le nā tūlanga o lo pisi ai fo'i le fionga i la au le male toa i le nei taimi. Ia, e pe ia wa ai atu i ai. Ia ona e o upua ma manatu o lo o whaatino i nai ma whauwhaunga. E whaapea o le atoanga o le aso whanau. Ia po le atoanga o le tausanga. Talu ona tūla i mai le whatutua i le atua Samoa ua tasi i le paia inga lona suma fitu la tū te ta ia. E pi a manatu atua iai. E pi whaale a o le lei i langona o le tātou perkalami o le sa A Le Fai'oa. Wa a manatu atua iai le aso iwa. E pi o le aso iwa na a matai whainga palota. Ai whatoa alo ia lona tūla i mai. Ia i uni luas fulu le malima. Whatau tō na umar whainga palota ma tūlanga nao iai ia apeli laiva. Ia whaitau aso e fast food malima whatau tō ai. E pēna whatoa alo ia ina ua a maile i unga le whamsinonga. I se vai tau o iuni pe o le aso lua po le aso lima. Ia o le nā. Ia e atono o whai taunga o le teimi o whainga pālota i lea e tau mai e teimi o paia inga. Ia, le whai laua maafta mai nisi o le atono e whawhelo e atua e asimona tā vita tauti. Ia o whaai tu wala alo ese. Ia, whawhelo e atua e le ngang whaaloalo i le Fetalaiga ia nonu sa alo tonga nonu. Ia, se foi o tua wale far fio ali ima nga te yala te nane fo o fio le mapu no fo mal tua no fo ia te nane fo i o puya to e sa le polo mal fale to e polo Fetalaiga fo i tu sa ma lo so fo Manuia fa felo e to le ngang fa lo ia masalo mai a vo no fofola o to fanga i te mi o ngā ruenga. Ia, halo i malolong. Mio. Whaaftei Tele ai le whaatasi mai brother. Alo fatu. Mata wheo Filomena tā lofa, ia, whapea fo i sunga ia nau whale tolu. Malo. So i Manuia. Tangi mai whaaftei Tele lama i lo tō whaatasi mai. O leo tūlai mai tātou temi toi walu ma se kone tāli tūlai lima. E pe o le mātau watu le nā i le nei vai tau. E lo tātou atunu e fua i teimi umamai le tausanga na se mwai atu nei. Ia ma le teimi fo ina. Pia no uta ua na mai aso umamai. O leo le a tātou whaasolo solo atu le vai tau. Na matua i te i e whaafofonga lo tātou atua. O le whaamasinonga pe pese le loku i whafol porkiko. A tolu a whaamisinonga i lau mai unga i le aso, ia, e malo, pe le malo, o le tolu fo ina o loto. Ia e lo se mea leanga, Ai pe o mafua ona toe, sa afi iei manatu ma toe tapa iei. Ona o mea na tutupu i le vai tautonu le nei. Ai meise o ni mea o ngā tātou te awa uina ai ia ni tūlanga a wāna sa maringa ni lumanai. E peila ona o tā ue le temi umawai o le tele a o mea o lo tutupu lo tātou tunu. E peia e mua i loa e tangata o lo tātou tunu o lo i fafo mai ma ai tau malele i nei ona po. Nai lo tangata o lo i tonu lama o lo tātou tunu. Ai o lea o ngāla lea o le mea lena tupu. E pei ua fuli ai le talitonunga le nai lo tātou tunu. E ngā o kamalai kokongui o tauna lātou o le lātou a lea ngawha e tau li maina. E ngata ia i lātou le ise mea o le a ia fua i heile lau te lenga o lea tunu. E pi o nei manatu vai na sa tau mi ai.
langona o tātou tangata ina ia malama. Lea ngai e pi e whapena se taltonunga sai ei o tātou tangata. Suinga la le ue le temini nei maua fuli whao ai le nā waa le fia malama sai ei o tātou tangata i teimio mawai. Lea la ua manua i lunga ia le waa o manu ina u whapea tangata a e le aila. E te taua e so o se siti seni Samoa o na malama i tūlanga o upu whai o lana maloto to tasi. O le sina o ngā tele o le vevesi le na vevesi nei. E ui ala ina pe ua ovala i titi foi le whao ngā ina o le aia te tau e o tātou tangata ma le wha alele ina o lātou whinangaro. Ai o le me taua. E ia le te me wha tontonu mani ai. Ia le aia te tauna i le ia aua. E le ia le mana ia fo le o le pese mai le aia te tau le na. A ia pāleni le lei lo si ufofonga. Ia ma tūlanga o me te tau na ngataina waia te tau. E le ia le mana ia o le leo e usu mai le aia te tau. Ai a pā uruaroa. Ia ona ia i role o lona. Ia, ai tātou manatu ma le toa malie ma le file mu. Ia po ani mea tātou te awa uina. A o tātou iai le temitonu le nei wa atoa ai le tausanga. Talo na suia la tātou whainga malo. E upu whai o malo whatem karasi. E tātou whai seisia tātou peselea. Ia, mō le ni vāenga o le tātou mawhitanga i lungo pēa urea. Mamali ni lalo lani, o te meme ai, o longa masai saitia, o ona o nei whamai. Maputanga mafana o tusia ai o tainga matua ua misia utalo faya o mai o leoti wana o loi matai lunga le telefoni ya luatu e le mafai utangi mai ala i le fia vai Samoa e whaamalolosi Wana ole tatalo male ana bongi E tine ia yo whanawhana A le fili manei whamani Wa tākua
moni atu pea walo tu fita whafonga. Ia pesenga foi au foi peso filoi. Ia a wale whaanofonga fiina foi o fina ngalo. A o whianga iai ma fi au le ni yaso. O lea ua tātonu li tūlai 5. I le ni aio long pito lo mātou ngālu ue tua i California i saute nei. E almana tu e leo matua i tele ni tūla ua mamae e Australia masalo po o savali le wauli. New Zealand ma Samoa ua taulalata atu fo i tūla tau whaai wi o le nei yaso, te pe fo o le nei atunu. Whenga iei fo i malitapi ina o to nai a wale aso sa pati i Samoa, Australia ma New Zealand. Ai, piu whamanatu mai e tau i le pese na se mai atu nei. Ia tūlanga e le fina ngalo o le atua ma o onga o le tala le lei ma le tuspa ia. E uia ina ua a vea ia o onga e whaatatau i whemisa inga i le vāo uso, i le vāo a inga. Ia, ai tainane fo e o le si tau o le isi malo, i le isi malo. E pio ia amata leo te tele mai a isi tapua inga. Ia mao latou a mai ai ni tala inga ua la lata le toia fia mai o Yesu Keriso. O te whaftai a la ui le latou whaamanatu. Ai a mai loa whaamalo anga. Ia, o ina ala e ta pena ia e le tangata ia lona pale whianga iai ma le alofa o le atua e ala ia o onga o le tana le leima o onga le kalisia e ala i le tuspa ia i le whaitau ma su e atili iai. Leanga e oa i le alo o le atua. E oa ia Yesu Keriso. Na Fetalaiga ne ai e o ia te ia. O le mea tupito le nai lona tama. E na Tele iloa. A o nei mau walo anga. E pawal na o si o whawhita au li tala inga i e whai nei. Ai mō le vevesi ai la tauia. E whawhitai al whamanatu. Leanga e le fau me o le vevesi o le si tau o le malo i le malo. Fe aina i uso. E le ina tātou so i fua mai ai le olanga o whapena. E le fau nei. E le whapea ua vevesi lo le tau i Europa o na whapea lo le a oia. O le ale aso o le ua wholo mai e umai le lalulangi. E le ua o whawhangongo tangi au foi. Le wana umai si whololanga o wheo whai ai. E na mama fe e ke ia wangi ngimo e li koe ali mai ilunga. Au le nei ai whai. Pau ala le whautua. E te tau au na ta pena. Tātou tā pena pea. Malo tātou whātua tua. Le e whaatau uina le whinangalo le tua. I mea ua uma o na Fetalai iai. Ai e pule aia. Pe sau tai au. Pe sau ta lātua tai au. Pe sau le tausanga fau. E le se. E au iai sana sa iri linga mamau po sana whaapero whetanga o iai. E le ai. Le anga e pe ia ona ia o onga Yesu Keriso. Wana o le tama, na o lona tamala ma o ile langi. O lo ia te ia, le pule whaitalia. I lea vaenga o lona whinangalo. Ai o taua ia ma whemisa inga. O onga mo i tātou. A tonu e ala fo ona tu maupea le whemisa i o vā uso. I tala, tu ia taua o lo tutupu i le larolangi tele. Ai mo i tātou aia. O tātou o ina fo i le mena tupu i le tātou tunu. O le hae tupu. I le tau mwhainga e sui le tātou whainga malo.
ona wali ali tino maia le tau mawhai o le tangata e tōtasi ina ia pūlea whaatasi malana whanau malona ainga lo tātua tunu le nai ua i tū maanga mamalu o le tātua nganu talepe o mea walewa tutupu mai tutupu pea Femi sa i oso i le whaungei le whasiote le isi Samoa le isi Samoa le whapea whatoa tupu i le sefuru tausanga taluai po o luma mai ei no tātou ola mai a o le mea lama lea o lo tupu i le lalolangi le na o le lalolangi fo o Samoa anua i fo i tangata whapea nā i le nei atunu ioi ai ao tātou whaalongo la i me whapea. Pesenga voi pe ona pepese ai au vai pese nei aso. Tātou vivi i le tua mo tātou mawhauwhau atili i lona lofa malan whaolatanga le lea koe kiki ei tātou o i le aso e whaamana tuina ai fo i le ni tausanga lua whelua sifuru mana lua. Le whaolatanga le tua le taimina tino mai ei lona fia tangata na fio mai e ala ia Yesu Keriso. Whamana tuina i loe nei tau sanga lua whelo suma lua le aso na maliu ai lo tātou Yesu manu malo. Le ana maua ai lo tātou alai malo. Mau tātou sauwhanga ai le ola i whaavau ta pena i le atua mo i tātou uma. Pea o tātou ta tonu whaatutua masala mo i mea ua tātou leanga ma pi o pa ai le soifuanga nei. Ia. Ona silisila alofa mai lea o le atua ia i tātou. Awane e whaitawina whaapea ai longa o whaamangalo ingalo e le atua lo ai moa i laso. Ia e le ai. Awane e nofo umilin o le vanga whaamangalo e le atua lo ai moa. Pea whaia sa ai moa i laso. Ia po fia foi se pai pa se ai nga sa tu ai tu ai laso. Ele ma fai e whaangalo ngaluina e le tua nā mea mai i soifuanga o tangata. Ia sala moa ai. Ai le whapea na ai moa i lo sifuru no tausanga. Ai o mai ai le so o ngai ke ai moa. O tau ngō fia moa. I le whapea foi o koe iaini lo whaasopo moa i ne yaso. Ia, ai o tūlanga ana e te tau au na au ina i tātou. Au tātou whaalongo ina i pesenga whapea au whi pese o tātou tunu. Tātou fia ma whao ngā lātou tāla inga. Fuai lo tātou ola whaatūtua i samalinga i tusai ma le pale whiangai ma le lofa o le tua. Au ni upulai whapea tātou te taa ina i lātou wholfolanga. O Afiafi to e fio mai e Yesu ia e pauane mea awe te so la whaanata lata i ai ina nei te iwa whao so i nai o ia o na mao leo lo au i se tuai ngā tāla i whapena awe te whao 5 whapena ia mamao ma oe le tūranga lena ia e tātātu pēna e tātu pese mau tātu ma whawhaua tili pēa i le lofa o le atua i le nei vai tau o lo tātou whaatalitali ia i lana whaaratanga e ala ia Yesu Keriso. Mo amma
Ai pangalea useua etoa ile bao utu tia ele mofai na paama tala upu oa ulama lele na amili hana iai Maulenofa, oh, I need to certify, I own I bear, yo, it to Papa, Misa, my own Tiva. Find a talent, Toto, Luma, Olea, Tua. Tele oaso Manuia umasaila ufatu no sawai no lupau ayatala ona itila lau mai peaya a ofea Saetana bisa uno pali Maloma emaya ai utile fuli tuai Tanhamba ya emana tua Ela tua opa tua Imoni lava
mali se anota sui filoia au foi pese o lo moni atu pea a walo to fita fa fonga mai fa no fonga fia I foi o to finangalo to fa fe la ima fa talo fa tu tatu no o ma pa anga ma mai le ni o nanga o fa tsimai ia le ngata o pa au mai ngai te mali in fa lo polo o au na to fia le tua ia o fa le tua matausi ia o te mai tai la le lei ma te mai tai ma te tua te mai tai fia lolo ma te mai tai lait ia o le au manga le malosi o le tatu o tunu ia o lo fa pena na malo vale solo le la langi fa fe lo im fa talo fa te pe I lo to fa ta si mai o le wa se folo mo le ono minute te ai nele tu la limba io e pe la ono tatu tau mawhai tau wā ili po ngā whia tono tū lai mai ai ia taimi na a matai o na official le tū lai mai o le whātua tua I le tua Samoa utasi e tau ave le taita ina o le whainga malo whātua mkarasi o le tātua tunu ia a tonu e saawa tātou I o tātou langona ai tātou la foia ia I lātou o taita ia lo tātua tunu whionga le tumaita I palimia marka peneta ia whaafoe lātou le tau tonga sao o le whaitawina o le piliota I lea taimi ma lea taimi vai tā usanga whaapaia inga a tonu e le o iai foi se malosi o lo tātou I loa I tūlanga ia ai tātou tapitapu ai pea o tātou polo mamau atu ia a tonu e alu ai se vai tau foi o le ni tausanga ai le I moli ina me alo fa Santa Claus I fai unga le tausanga io na manino mai leo sia vaenga tātou te tau mate ia I le nei taimi ai fa felo e atu le mafuta mai lungo le YouTube o le tometa ia le sina ulukita ma lo la mal soifua Manuia o tātou perkalame o le saafi A Le Fai'oa o mawhawhawina ai si o tātou toi fo I le titi ai le whenga iai o tātou Samoa I le neiwa I tau ma le whatino ina fo o se tātou o se tasio o tātou mea sina ua maua e fo le whaao sofia o langona o tupu langa fau I le neiwa I tau e fia o iai o le mesina lea o lo whengai ma le paia o le whale lua o le aingo soa ma le alo lato ainga e le whatino ina o le langi te tau ma le langi malo fie o le paia o le atunu ia mo nisi wha upunga taulata mai e malamalama ngō fie iai o le whatino ina o le tāina o pea songa imiti ma le malu o tamaitai ia le lau mau tonu ala I le whaalinga le sina o le whatoa te ale se fulu ia I lātou I Queensland, Australia. E lona winga ele te ale ma ona o le sina I sana breakfast tutu alama I le tae ao. Ia. Ma lo whaftai le sina tu sai fo I o le whaalinga mātango fie. Le voi lau whatasi mai sunga ia King Tea. Ia ma lo lama. Io e whape fo il sunga ia Anne S. Charles. Ma lo Chrissy Matali. Ma lo lava whaftai tele lava I le whatasi mai. Ia whaftai wharosa. Whatoa a tōle tausanga I le temi na whatauto I na ai. Manuia. Ia. O na tātou porkalamela na o sa A Le Fai'oa I le ni aso.
ali liu mai la I tūlanga ma ale o malo whaatem korasi le ni temi. Tātou te o ala se o tātou iloiloina. Po whea tōnua o ta oto ai se whea lo whaninga I le whaatem korasi. Ma tāanga nuu. Po le mea e o whea lo whani le lua lea. Po tau fia mata mua leisi I leisi. Tau mia ai le paia ma le maua lunga o leisi. I le paia fo I ma le mamalu o leisi. Tatou manatu ala I le whatinoina o le whenga iai o le tatou atunuu. Malana mea sina o le pea ma le malu. Pea pā o tia le luma whale o sua ma le whale lua o le ainga sa sua. I le langi malofie ma le langi tatau. No tatou manatu lo lea I le afuanga o la tatia ia tua atu. O lewa na uma o na whaasoa ia I le sa Afia Le Fai'oa. Po ngā whea na mafuai o na o atu le ato au lo tatou tenu. Ai o whea o Samoa, po ngā whea tonu o Samoa, na ulua I pā o tia ai le whaatinoina o le whaiwa lea. Uma na whaasoa ia le tatou porkalame. Le anga o lau ele o si o tūmalo pele o sa whata na fuai mea. O lo fina mai foi manu ala tau ia o la no fio. O tala wha manu ala tau ia ngatai manu a waile ai ni pine wha mau mani langi soifua e tele ina wha mau ni ai ala tau tala. Ua nā o ni nai tala. Ai o lau ele a o le atu sa whata. Na mani no mai ei mea. E o fo ila I le so. I le whaala ningo sua man whane lua o la aing sa sua. O inala mai sa whata o lo iai le ainga o lo ta ua. O le la tu o whaiwa. Ia o whaalau tele. Ne whale ie o le ainga lea. Ia o la tau lama tō tino ma so oa o le ngā luenga. E pe o na lau tele ma whaalau tele ai e le paia o le ainga sa sulu a pē, ia le whaiwa lea. E ui ai na ua Manua e fo I lunga nisi o ainga tufunga I nei teimi. E paia o le lautelenga o le whale lua lea, sua ma tolo wena. E pe wali ali mai lai whaiwa I nei ona po. Ma tango fie fo ele whaatino ino ngā luenga le fo I ainga o le o sua. Ai pe o si vaenga o te fia au maia se o tātou. E pe o le manatu la walunga o le nipor kalame e le na o I nei. E ale upo e masani o na sao noa ma Fetalaiga I tai o lo tātou tunu. O lo tātou whaiwa e amatu au mai. Ia I fo se sila fia I nā mai tātou wamo whaatasi, tātou whaasoa whaatasi. Ma wasa tātou tasi o le nā tātou te sāmamali ai, ina ia tino, ma ia toi mautu, ma mausali, ma malosi. Ia, a tātou tū, ma tātou wanga. Semitone tā lofa, o lofa pe mai le finangalo, e tāo fie se finangalo. Ai o le mea sao lea e te saunua ma e Fetalaiga ai ma lo mon porkalame from Fusi sa fotula fai and Riverside, California, se asi mai I whanau, ma lo Semitone, whaaftai. Ia, ia o ngale ea o le nia tunu, ase singa mai I nofo alo, talo fai. Ia ua whitau alo o mai. Ia ma le vela
o le tau ma le nei teimi o le Samoa le nei atunu. Ia ai atonu ai lo fangia le atua, ia lo fa au ngase i nei o na wasi singa i siau i nai o walo. Ai whaftai tele lava mo Suasua ni mai. Ia, pe tu sai mo lo finangalo, ia, le ia le tatu tau fai whaasoa ai. E se mea fo i te whaafonga mai e whaale ao i lau whaafonga anga i se vai o le si fonga le taia fau o le susua o tala o le tatu o tunu o le ese o lea tala ma lea tala ia e tatu te whai lava e sa ili mea iei ma e langi malofie ia o na avelore e o le tatu whaamua mua. Ai mo le vaenga o lo fie whaamamafa le tatu sa afia le Fai'oa i le so. O le fili ina o i lantou e whea ngai malenga luenga. Io awa o ne iaso ua tatala lava. Ua leo toe nā male la ina lava le whaasafua i so se tasi. Ai awa o na whaatepa tupulanga fau. I le mea na sa wai. Wai le mwhain tatu toi fo i le nawa ai tau. E toi a mai tū nā maangana. Ai i le manatu ao le sa afia le Fai'oa ina ia sila fia. Ma umai i ai la ngona e whaalolongi ai. Le whaawawina pea. O le mea sina alo tatu o tunu. Whai mai le maua na mua. E le so ona pa o tia le langi malofie ma le langi tatau. E tau whainga osi whaatasi le populama le ainga. Io e ngā osi whaatasi le populama le ainga. Tane a toa ma whawhine, le au malolosi. O tane lai le toli na mai o le ififi e whai ele lama. A o le tūpā o tamaitai. E whaatino le amainga i whafo le whato le lama. Ia maalo e whaatino le whainga e whaalala. E susunu. Ia o na whailea se ia o i o na pō o whetau iei. O na tui lo lea. Tui lava se ia o i na malu le leima a vea ma jakol ua vai ua malu e pei o te whalau mata. Ia o na mai lo lea o le niu vai. Au tautanga i le pupu vai le nae whaatino o Tele ina whaatino i nei aso i awa whaatupu. Whapena tonu ale me utu i eile lama. O le isi la o le nofuanga la o le pupu lama i tutonu o le ainga Samoa. E tau i lunga o le moa o le fale o le maote tali malo o le ainga. Io Fato a tō i fua i lalo. Pe a ua iai se isi. E tasi moe iai le fina ngalo le sa o le ainga. Ma au tasi e le ainga. O le afia ngai ma le ngaruanga. Ai fai mai le mau o le tunu. E longo fia o le tangata lea o le asolo. A i e nofo i le nofo. I le nofo o ta vita pe. E fea ngai mane tūlanga o le tangata o le aia tausia, le ainga e ala i le suafa matai o le ainga. O ia le nā o le atare pe. E pā o tia lona ngā luenga ona whapea lole o le nu a. E le ila o le kamara le so o marko inga. Whai mai o na pōna, e le whaia whaaso nei. O le mea le maua iaso nei, a whapea o au le o te nofo nei le sua whasa o lo ainga, o ke vili ka ia i e so o au, o mākua, o kangu au lalo, ai sauro wakari e makai. E lea i whai mai e li whapea na aina o na pō mamai. E oi, o aso na e whai mai e se ale, e le tali tonunga fo isai e ile au mātutua i nao na pō. E le manatu whaapito,
na o ia malona la walo. Ele fa pe foi ta ua na ole mea ai alu te tono ole manawa e ta ua ele la walo. I ta ua le la walo i ngana fa to ina na mua maso mawai i e tutupu mai i le la walo le to ina malolo matua. Fai mai lan sa fa penale so i fua o Samoa na mua. I le manatu fa apito i lona la walo. E va ai tele le ainga. O le sila sila le sao le ainga. Fa atasi ai ma le lau te lenga o lona ainga. E fili le atamai. E pei ona ta oto ai upu a le atunu. E fili le tai seanga waa. Ioi, ore nā. E ilongo fia le tangata ua wala a wina e le tua e ala. E le whaasinonga le angango le tua i ta mā o le ainga. O ia le nā o le apa o tia e le langi tau. O ngā kō mai lole i laro le lama le na fautele. Tā maripea. Aioi. O le nā. Pia ona watu se vai vai ngā tātou sa A Le Fai'oa. E le ma whai ona toi fo i Samoa i tua i tū nā maanga. Le anga ua le vāo na sui sui māli e mai tū maanga no tātou atunu. O mai ona pōnei. E le ai. A oli tū e sili ona whaafitaia. Oli tū la ve sili ona whaafitaia. Ona o loo maua apea i loto o tupulanga fau i nei aso. Paua mo onga e sa afia i pea Fai'oa le tātou porkalami. Ia aua lava. Ne isa tia i tā whenga o le malu o le teitai ao. Pe vai a kuroa le sika mai kiki oi o la le ua whaasangi ki mai le io o le ali ila ke fasi so oa. Se vai le me pala aia la le ua. E na manato ne fo i leo ia la alo e ta oto. Ta sana tau. Ta lo sia ia aua ni whapena. Ai le ngata i lea ua ti ngā role loto o le isi. E ngā pa oa o le whaili o le family night o le kalesia. Ke ia ua whaasau le ko ke leo ka malo lo le kalesia e whaali pea e uia inga le iloa kau kakala. E pe o le taimi le whaali e pea. E ngā rufo i leo ia whaali langa ia pea. Inga ia sau fo ia whaali mai sionga whaamari vorea. I le au kalai ofu e whaali pea le keimi o whainga sifa. Ai le o malama lama. I te u te whai o le songa imiti. O le sa afi le nā. Tāno sia ia awane i whaia ono ni tā inga. Awa whaina i whai ina ia whaali ali valea ai ma fia siau a whaili tangata ua. Ioi. O mata i lunga o le isi live le nai i le Facebook. O le tamaitai o loo. Iai pe a fo i e ua a e mai le tupa o tamaitai nei aso. I le mele o le tua lima. Fa solo anga i tamai lima. O tamaitai lai totolua. O le Samoa, le eisi pito, ia o le initia le eisi pito. Ia i foi ua whaai tio i ai neisi, o le tātua tunu, ua whaamasi asi si mawhine i lungo whaamatalanga i le api o fōringa, e whaapea o le awha Samoa ua, o mau ai le mea sina le tunu le alu fai le malama. Ia ina wha malama mai loa le awha initia awha Samoa le winga o teu o loo i lona lima.
Ia. Ole me pito sili na una leanga. Ai se ai le et mai ai ngai le tau mawhai a sia tamaita. Ole me moni ai 5% le tot Samoa 5% lona ngafa foi mo lona pito i se isi atunu. Alo eli le loto le nau ina ia faali atu ina ia expose ako o ia o le Samoa. Ia ua fai tio foi tangata. Ia ina pese mai roa kenga i le vai ali. O le fusi o le faakua loa o a umateu o lo o tai ele. Ia le na. Salo foi fai meisi mafine ana le mai fai si pa e ani ona au o faali ali mai foi lana malu. Po le sao e lo la fa longo pe fa pe le taina sana malu ona e le la popo ona ao. Ia. Ma le fa matalanga la si mafine o isa o ngai Samoa il colisio le fifi. Ia o tulanga na te tawa ona fa ai te iai. Io ona isia me leanga o ai tino a ia iai. Sa o no mia fo ia o le faiwa. O le toso pea. Ia o le solo. O le fata e leo i la tau o loo whea ngai ma le langi te tau ma le malo fie. Ia i le samanga. Wa o to so ala u ia i le tangata ua fiu le tufunga e sasa e le ola le lama e le patua. E lua loa tolu sa vali a le au e whapenga. Kau le sau lo ngā vai. Alo e ka uilo ko mamalu ki ngā oere la kāne pia. E ilongo fia e le tufunga. E ie le whawhita auli le ua fiu e whaasavali le au e le ola. Ia e aru sa o ala tufunga e le mea ua ia sila fia e tusai mo na whaiwa. E ao na tala noa longo le ainga i le mea lea ua i eilu loto. Leanga i le whaingo fie. O le mafuanga fo le nai tauai o le langi te tau ma le langi malofie. Le langi. Ai tau tana lo i le langi. O tala noa i le ola o le tangata. Leanga ia isi soifua ua ave ai. Ai lenga teilea. E le whaingo fie le whenga iai o sua ma le whatino ino na whaiwa e ala e le ngā luenga. Ia, whai mai la le tātou porkalame pia o ma le tātou peselea. Ia, na tala noa atu lea i le isi vaenga ma ale i le teimira nei i le whatino ina o le mea sina alo tātou tunu. Si ma le whafonga le tātou peselea. Ama
whawhengainga ia Iosefa Nali Peteru ia ma ona tamai a au i lana ukulele ia whaatasi ei ma le wha asala le whaletua i avini ia manai o la alo a o whengai e pēa ma le toi tau wha ola ola ma le toi wha ma ti e ina pēa o le tautua le au whaipese longolonga le puni alawaa wa le fita whawhonga o Samoa ia iso o Setu le manu lama o le larolangi ia e au iai la la tau whaiwa tautua e ala i whawhiawhianga pesenga pe lau nau tau whawhonga mai ai e le nei vaenga o le tautua le si whonga le tai a whau e le ni taimi to e sifun mareo no minute ona tā lea o le tūlai ono e matango fie e mise lava le whamanatu mai foi a le puni a lambaa ia i le foi mea sina lo tātua tunu whawhiawhianga e nāla na sau mā losi ai ma le whautuanga a le sunga le whawhengainga e koe o mai loa se aiuri i luma i la veloa Manuia le anga o le ai le au pongi sa pea i le tūlanga e mese ai aiuri o le mea lae whai e le tala ua se e se lai titi fo le tātou porkalame langa o tūlanga ia o le tātou porkalame le sa A Le Fai'oa o le wha manatu o le toi tau longo e tu sai o ta me sina ina i aua ne i namu fa le tonu ia swinga a o ia ni nai swinga pe ia o la mau o na o au e tu tau au na namu Samoa mai ia wa swinga ia o ke ia o fa o ile le ayuri lu mole o le tau po o lo sau noa io lana mai malosi ile le avea ia sunga fo ile ta ia le punia lava wangi koyo mai lu mai ise ai uri ke ola bea ai pela o tau ata mai tu pulanga fau ia sone ale au mako ko sole o lo ko mawale ngefu la ko cheno ia mea e ona mako ko kangaka e umaranga whao le makangala i o le koe kaukua nge lunga foi vande ale whaafonga angala tunu e la kia le pa o le la e lu mai i le me le whao e pea o in kaukuru tingana whaalonga atu o le whetaui ma le malosi arengi ala sa vali mai whaari le whaabare balea mafta mal sunga le fai au ya la fo pulo tawanu malo se fo Manuia pastor ya ne manatu o awulunga pele o ina masina le soifua Manuia o la sunga le fai au mo le fa tua afta fo ua mo mai lo wa no ile ne yaso ya Manuia fo fuanga o fenga ya e meso nga luenga o fenga ye lo sunga mo le fa tua lo fa Tele atu ole na tūlanga na e tātou toi fōi la le tātou porkalame tu sai o le ni mai tau mo le whatino ina o le langi malofie mo le langi te tau e pia o na iai lo tātou manatu fōi lea ua leo toi tā mawina lo tātou atunuu i tū maanga sa sawa ia na mua ma taimi o mamai le mawhai ona o tātou le angai e moni fo i nao na pō ma le manatu sa iaia Samoa i nāso i le whengai ei ma le mamalu o le wha soloa inga o lea nofo ma lea nofo i tausia a inga i suafa maua lulunga o a inga e tausia ia le nala pisa fa pena i longo fia o tale pe ale tama
O ia le na o le asolo a mai se e le sua fa o le ai. Le ma fai un te fa fo ia le wati e tatou. Ai e te tau au na tatou wa o ina mai ai le tu ma walunga ma le mamalu o le na taltonunga. O le ale mafuanga sa fa pena ai manatu o le atunu i ona po mai. Le anga e le fili ina e le matai o lo se e i le nā vai tau, pa tasi e ma le whina ngalo au tasi o le a inga poto. E la tau te le fili ina stanga ta wha le tonu, ma stanga ta wha wale, ma skanga ai e le i loa mea sina le a inga. E alu e se e i le sua whasa o le ai. E lea. O le ua fili ina e te ngai ma le tūlanga le nā. O stangata ua iai a toa le mea alofa le tua. E ata mai whea ngai le vāo a inga ma le nuu. Le isi ala nā mea tūpito. Ia i loa le whea ngai lona a inga, ma isi a inga maulunga o le whioanga. Ia loa tausi le vālea. Tu ane isi mea sina, ia le lei o na ia whaatino ina, le whaamalia ina o loto lona au a inga, i whanua o le ai. A seta le ai. Mea sina le ai. Ia le ngatailea. Ia lofa i le ai. Malama i whai a mangafa o le ai. Ioi. Nā tonu. A ua le leila ma mausali ma natu o le o lo se e le suafa o le ai ngai lea taimi ma le lautelenga o le ai. O na maua lo lea o le tonu. O le ato mai la lo le populama lai lunga o le moa o le fale. Ana pa o ki ala amisua. Fea ngai le ngā ruenga. Le ai ngā mana ngā ruenga. Io nei lo foi le ai. A o le kankala le o le la solo a ima i le suafa o le. Le ma fai ona toi tino le nā mea. Ai o tātou wa o ina mai i le winga lo loto o le nā manatu, i le nā tō whā, i le nā wha au tautanga. O le a. O le tangata wa a toa i a teia, mea alofa le atua e tausi mamalu ai lona a inga. A maua mai lana o le tasi le nā i loto o le whanau maa o ina i ai. Ona mausalia lea whetau i le lei malo lātou mana o le i le temini. Awane ia o whatau loto ina le winga o le teu le la tā i lona pau. A ia i loa tau usi le mamalu o le la ei o le atunu. O le a ia whea vea ina. E le o se la ei e wha lia vale ai. E le o se la ei whako a masoe a i lunga ma whaaki ngā karinga le kaimi e sivai. Ai a whai mea o le atunu o nā alo mamau mai le whaalia. Ai sea, lei lo whai. Peia o le upun masani ai i teimi umawai, ka mua muare nguku whako a ka aile pa. Iai loa au na tau siusi upuna. A malama la iai tupulanga waso nei. Ona mana ia ala. E le ngata la o le songa imiti. A le malu. E isi loka whangongoa iai. Le anga e le o ina o tātou tamaitai. I le ingoa malu. E le o mawhai ona o lātou tau aveina. O le fia e wha ali o lo fia fo le nae a watu le māta ngā o lo ainga. O lona winga, ua le malu ia te oe lo ainga. O lo whapea mai si uso ia semitoni and whao Sofia vaenga. E iai lau te tau o le mea lofa le au whai pese e whakasāwai loa palauli. Sa o whaia lea o ngā tāpiano. Ai whato ai loa e lo ainga ina ua uma, ma whao o whaina lea o ngā. Ua le leita miti, le eiseti ngā na o si maini, o lo ulai loa o le lakia. Ia. Eioi.
I lo wa tel tonu le upule semitone ele ave se ai fo le ta wo lo finangalo a o te fa le tel tonu tele le upule o le laki io ai o te fa nga ina le upule o le manuia a fai o manuia le soifua o alo ma whanau ale ekalesia ona ua e fa safua ia le mea lo fa le tua na e maua ua manuia ai tamaiti le fo ila ua fili a siau a inga se fai se tau i o lau ngā luenga le lei e lau fa manuia ai o e lau la e ia o lo e tiwa i nei ona po e a lea se mitone mo oi i oi ai fa aftai ma tango fie le fa soa Fred Mulipola ma lol so i fo manuia ia fa aftai tele la fo i le saunoanga fa afeilo i mai i oi ia tūlanga nana a mala malama le tama ma le teine i le tūlanga na sauai ma le winga na mau tutu ai le manatu o a inga na mua o le atunu na o lea ua pāsia i le vaai a le sao o le ainga ma le lautelenga o le ainga i winga uma e te tau na malu ai le ainga na o ia le na o le atale pea a maua la le aunga ma le mafuanga o langona lea o le ainga Samoa ai se tāua ma mausali le mita o tupulanga i nena po e tausia ia mamalu le la ei le tunu fatasi ai la male nei ina ia fai mamalu le feanga iai ma le la ei awani fa alia vale ai awani fa alia na te mia e fai ngā sipa Io na sa o leo tala lo matutua o le pe a siva le pe a sia li ile la. Io. E leo se pe a e tau tua ile a inga ma le nu le ekalesia. A o le pe a siva. O isi fo i mea na o wha longo i ai. E whelu i ai loa i a loto o ni tangata ua pūlea e leita. Io na langa tula, mai awa ke fia kofo ele so nga kaanga fo ele paulea. Ia makusikusi le lima nga ile mele ka oko ai le la e le tunu po le pe. Awa. Io. Ile anga o le tinga o le lama. E tinga ma ini. E mo ia umi se taimi te tinga ma ini ai. Ia. Ai tua i le. A o le tinga o le mea Tele, ma le mea malosi e tau le i lo au vai vane le whaafonga anga le tunu. E reila e whaisi e se senga o le mea ranga. O na le au ngā ia leo le upu le na whaalele fo i lea. E le iso na taina le pea lea. A whapea langa whaaliali o na o le Tele o le loto umwhai. Ia le nā la o tau atu whaamaninu atu le e se senga o whainga ia. Le whaingata o le au i lona taime pa o ai i lo tino. Ma le whaingata la o le pawa o le metele, ma le malosi la le whaonga ai le pawa. Ma le, ioi, tūlanga la nai te tau au na awani whaafete fete vale i nai le ola o le ua whai le pea. E te tau au na maa whau lo loto pe iai. Ina ne te iwa mata ngā le whai pea, i le whai pea. A wala le tuk mawala lo ina whapena, la tātou te tau, ma la tātou pea. A vau i o e le iso onga ka inga lau pea, onga e whapea e Tele le loton, ai ke iwa saura ka ngaka i le se pea. Wha sa sao o i le mō le malai au, sila mi o le, ko kedo kanga mai mo. Io. O le fesile a kenese. E pe ye sa pea. E le sa pea a kenese.
ai na la malo fi ina nei te wai fa pe o tele o tala ile pe a le sa pe a pe ia e oi le la o fa tu langa na te fisili mai pe ye sa pe ele sa pe ai na la malo fi e madanga fa no no kenese ia avatula se si pesele ma fo watile pe la kenese ia ile winga o la utali Singa ualu ile tata wa Samoa wa ufa habibi papalani ina ia no foma iloa awa ete fiti tanoa alanga le toea ina eta wa sola va olo iloa e mua ese ole fascina Songa imiti fiti masaina awa ola na atoa e pule su ape fa asalala se ana ele faiti oai ile ave na osua famatai eni sinu o Samoa papala ni Suasua e fa apena fo ile tata ele osene alo fatuma mali wole papala ni wa mutafo imasio na nauna e mua ese ole fascina aune na ino mata awa Songa imiti fiti masaina awa ola na atoa e pule su ape fa asalala tatau ona e mala la faye palangi mea umana olo otafa aona ia so Songa imiti fiti masaina awa ola na atoa e pule su ape fa asalala ele aila maseleana o papalangi uma uata ina osonga imiti ole fiala no Samoa a ole so ona ina
ia. O le nā fo i wau tō whaafonga mai mā Fofoga o le nā fo i tūla toa o lo tātua tunu. Fetalaiga ia tolu maanawe misiru ki sua. Ia malana fo i whātunga i tusai o whenga iei fo i o lo tātua tunu ma le fo i mea sina lo tātua tunu. O le a o fo i iei se tala. E se i abatu mua nai vai inga ia pe ona Fofogaina le taimere ni. E leo toe mawhai ona tāo fiofi tātou i mena sau mua ai le atunu. O le a ua te tala ua wha safua le langa ele mwhai ana tāo fiafia. O le mea lofa fo ina tu ia sua. Ina ia tatai le atunu. La e o tamatane e tainane fo e o le tupa o tamaitai. Ioi. Ia le ala ua tupu, ua tino mai. Ai ao foi, ona whaise ngā luenga ia i lātou o lo whenga ima na tūlanga lea. Leanga o Nisia, o te tā ua foi le tupu langa fau o lo i Samoa. E na ona no nofo foi le tātua tunu. Ai le o Tele foi so lātou mānamalama anga i tūlanga ia. Ai i le vai inga lama se manatu whaale a toa o le Afiafi le Fai'oa ma le tātou porkalame. E Manuia ai tūla i mai tu funga tātatau. E wha mānamalama le mea lea. E le ngata o la lātou whaiva o le whaatino mana onga o le ua fia la i le la o le atunu. Ai au foi ona whaataltala noa. Taimi ua uma se ngā luenga ua malolo, whaise tala. Whaise tala. Ave iei mea ia na sa wai Samoa na mua. O le isi foi nā mea te tawa i la autofunga tā pe au aso nei ona malama uma iai. Ina ia aua ne i mate le tala on le tau ave ina o le mesina. Ia ola pea, ia tino pea, ma ia tupu pea. Tala noa i nai tamaiti, nai tama talavau, ma nai teine talavau. Tusala voi po o fai ainga. Alo mua alo lato soifua. E ala yo lato tusanga. Ia tutusa lo lato langona fia la le la o le atunu. Ma Suasua ia. Ina ia Tele ni me whao sofia i peo lato langona. I le mātango fie o le anga nuu o Samoa. Talo sia, au whaafonga mai pea, le isi tula whale o le ainga Suasua i le ni porkalame. Le no whaafeiloa ia i le amatanga o le tātou. O le isi le nā, tamali i o lo i tutono le li o le ainga le o sua madwhale lua o le ainga. E whatu iai lau tō wha. E le ngata o le tā, tapa lau tō pe. Ia e ave sina fi Suasua mo i lato. Wa o le kua kelea. O kangaka e ola i ngei. Amerika, tangata e ola i New Zealand, tūpulanga whau i Australia. E le malama i mea ia. Ai le leila lea o ina mua leanga o isi fo i tufunga o lo whea ngai mana ngā luenga i aso nei. Ia o tūpulanga nola i whafo. O tele vave le poto wha teknolosi nei ona pou. Ua ngā o le wha o ngā o le songi, o le au songi aso. Ia ai keu le masingi. Talo sia ia awani wha atino pēr nā mea. Nanga o lewa no wa ai ai lātou sa le au mātutua sa whengai mana ngā ruenga. Sa whaatino i Leisi Expo i Samoa. O wa ai ai. Wha ngā le au e songi e le aso ai teu i le masini. Tusa wa leisi au ngā o le au mono.
Manuia e whaonga pia. Nei mea o ngā ruenga na tupunga mai e ngā ruenga le amatanga ina wa matu e tai māma tira whainga mea o ngā ruenga i lo tātou atunu. O le saafile na al tātou porkalame ina ia whai mau tau sao. E le iti le whainga tāo lau tau ngā ruenga. A valua so e whenga iai le pai o lo tau ainga ma le tānga o le tatau. Ia o ngā ongi ngai kaimia e malolo ai. Ia ona wha sao leo o tau ao. A le taimi a tōra ngā ruenga ia. O le whakai au vai. Ioi. E le whaingo fie. E umangi fo o ka whaalongo aku i mei o ka kapurima. Si o pi e malosi fo i lea i le tosonga o le. E mamanu vai a o le mea o le koso e le songa a wau i eiseis. Na whaapā ua ina ia le anga o le pau o le tangata vane le whaafonga anga. E kusape ngā lo pau i whaapea. E sosolo a le pa. Ke vai aku i pe ua me mei fo ngā lo pa. O le nā. Whaau popola le tāina o le tatau. Ia e mese fo i tūla whale o le ainga. E taratala noa ina i tamaiti. Whaamala malama i teu. Mawinga o le whaasafua o le lautelenga o tāi pēa. Ia tainane foi o tamaitai le malu. Le anga i lau amau. Po aia le kenge le i e vane ar whaafunga anga. Po aia le kenge kupu mai e le pipi ia se shoti le pau. O ngai makanga o ngā vaema. Nga pipi ia le malu le kea i mai la ila ma. E whaari ar le malu. E le o le nā. Ia i loa le le winga o le upu malu. Ia malu ia te oe lau ainga. E pei o le tali e tae māma tila whaingana. Ave le tui whiti mōna tangata ina o tausini. Ia makau wha mālosi ka mai ka i kāpea. Ia o le isi amea. O le whenga iai o sua. Ai meise foi o le pa ia o le ainga o le pa o tia e ngā ruanga. O na pou o mawai. E ave le tāunga. O le tāunga la le nā. E ave ma le ia o le fusta. Whai le le sua mai. E o e ami e le tufunga. Sua vai e mea masani ai. Ia o ne iaso. Ia o le ngatana o le fusta. Ia le taimi o mamai o faisi umi atu. E makua ka ile lei ale sua ar kufunga i oronga ainga i kai mea ame. Le ngatana o le tofa o le whatino ino o le sua. Ia o koe waku mara i o le fuska. Ia mara sua vai ai pe o na masani ai. Ia na tofa no le waso ngā duanga. Faisi te i o le whaalongo i nei aso. O iele manatu. Ia wa pi o tau sā wāla i titi sua ma le ainga. Kau mafa le au sua. Leanga ele mwhai ana misia o na tuua. Anga masani o ngā luenga. Ai afua la i le ono afe o le pea ai tolu afe le maru. O tau lola o na uia i a wala wha pisinisi. Ioi. Wa ai le taimi a matai, ma le taimi e mana vai. Kai me malolo ai whai le lunch. Ia, e lo iei tutonu i nā lau sikaleti, ma lau pia tau mafa. Ma lau lunch. Lau passes. Ioi. Ia, e ale manatu o lo whapea foi. Ia, e le tu ua mea masani. O le a inga, o le lato ua Fetalaiga. E pei la e le o manino mai. Po le ale manatu o tufunga. Tawana i se langona ma se fina ngalo o le tufunga. E whai alofa i fo.
Sa o le pese misiluki e le fua I kupe ia la aurangi ainga. Ioi. Au te tau au na fua foi pa pena. E le vai tau na pe e tori whaavi le mana o tangata e tāpea. Au ne yaso. Ia, olona winga a fua atu e le tau o le pea le ia mātou I nei Amerika pe a sao le tau o le pea le o te whaalonga atu e. E ono afe tā la Amerika le tau o le pea. Ai tolu afe tā la Amerika le tau o le malu. A tō ula I tō pesamo. Tō ala laka le se furu kolu afe le kau o le pea. Wa o lima afe le ka pea pe a whai o le malu. Ia na iele o nai vai vainga whapena. Pe o tau sa wala I titi sua malatu ai mai tūlanga ia. Ai le lei foi lao na wha maoti mai tai pe ia o ele se senga mo le whainga o le whale. E fia ka lai le square fuku. Wha manino le lei mai. A umana tāle va e fia. A lu atu lalo se e kau leivi muku e fia lale kau o le merenga. A wha solo atu lalo se e tau le fosi e fia le kau o le merenga. O le kapulu e fia le kau o le kapulu. Ia manino le lei. Ia manino le lei le vai vaenga o le mea alu. Ia le ono afe. Ia ona whairole ia o se fuafuanga. Le anga ina ne te iaua. Ia ini so enga le anga o le e iei foi le tūlanga foi le whapea. Ia e iei nisi tāpea I nei o loo totongia lātou laisene o lātou wā lo ia whai pisinisi le nei atunu. Ia ai o le tūlanga lai ni tofunga mai lo tātou tunu e o mai ni. Ina nei te iau tūlanga whapena. Ia le whapea mai wharosa o New Zealand, Australia a whelima se lau. Lona winga o le malu lea wharosa, ia le o le malu. A whelima se lau, tā la Australia. E pe tau whiorolo mai Australia. Ia o le malu le tatu whaalonga e le teimile nei tolu afe. A tonu e leo tufunga o mawhoi o lo iai le whainga o le tūlanga lea. Ia ai o vaenga na ioi. O le tūlanga e pe ona pisa mai fo inisi e pe ona pese mai misiluki. Ioi. O te mana tua ina sa iei wha masinonga sa tutupu I le tatu atunu o le taimi I se taimi o le vai tau o le taulo toa inga o le awhi se lau iwa sifuru. Peina whaafua ai manatu o nisi fo I o tamali e ata mamai tangata whai tikeri I ulele mai universite ua maua whaailonga. Pisa o lato whai teo ina ai sua ma le whale lua o la inga sa sua e winga la le tūlanga le ua whaasafua nga I tangata ese ta papalangi. O tele I ai le whaamsinonga e na u maua le tala. E whaapea na malo sua ma le whale lua o la tu ainga. Le anga sa fina wina e nisi foi o tamani o le atunu. E le te tau o na whaasafua I tangata ese papalangi I ni tia po ai lava le kangaka o le lalolangi e luaku e fiakasanga pea. Ia. Ai ala e tele nisi whelafua inga foi o tau o le manga o le whaamsinonga. Ai pe o tala popu o le whaamsinonga le na. Ia. O le tali a suru apen a sua na ave iai. A manatu la e tau fiofi tū maanga a Samoa. A ua le vea I fafu. Ai se a lava wana o le pe ai. Ai a wha pea lai ma whai e o tau na ua mō ria mātou e awane toi whai a mea. A ve e se rola ofua pārangi ngai pipi I mai kopa. Ai o rola e koe wha o ngāre ki vāo e whai e kou kiki.
Ia o mo fa msingonga. Le au ngā le au fikeli. Eo. Ia ngai le mwhai au na tāu fiofi. Ua le na o Samoa fo ile atunu. Ua wha asafua i le lau te lenga o tanga o nisi tangata anu o le lalolangi nei. Ala toanga nu. E sa awai la le karinga avi. Mga oro lai koe fo i Samoa i anga kuma ngai mamalu ai. Ave e se lo la le ofuae ma le mikia fo le palangi ngai ke la ai. Ia e sa urola o Samoa i me masangia ia. Koe o e koko kiva. E fai eiki kiva. Ia, lena. Ina sawa i lolo le upule na misiluki e pule asu ai. Ine ave i langa ako au. E pi e whapena langona. O nisi fo i teimi tātou te manatu whapena. Ia ai e lea i a whai ua malama le pālangi ma. Ma le a wha initia ma le a wha Samoa i te ua le tātou atunu. E tau whai ona maotua se whautua. Tau na tau mao lai te sina whasoa. Ia e ave e nisi tu tā ua e maua lunga ai pēr. Na tātou tau. Me la e le atunu. O mea sina Samoa. Ia watu sisia tātou pesela. Ia e to vai. Ia ono to whafonga mai lei telefou mai le tātou atunu uisa.
Se o fonga matangofia o le au vai pese a le li o murianga. Ia mai lantou sa whaafoina foi le whaili a le tustala ia so ua mamai sa whaingoina o le korina liis. E pe ona mori mori atu a walo tu whita whaafonga i le ni vaenga o le aso i na ua to ai tau nuk mai le tātou whainga malanga i le taimile nei o le walua sulma minute te ai nei le tū lai ono i le nei ai o lang petro o mātou ngā rue tau tua atu ai lo tū paia i te tonu o California i saute. A o le asto na i le nei o i lo tātou tunu. E oi. O lo o tau whai le pia fo i whaafso ta il tātou sui o lo i Samoa na fionga e ale i lua. A wafo i le whaalau tele ina o tala ia na whita i tunga i ai mō le so ia o tūlanga lana e pe e whaisi te tele o whina ngalo le atunu e pe una ma watu masalo o ni whaasoa mō la tātou porkalame o lo whapea mai lunga lai tete tua tui te mai ta ia sina po woa o lo whaaftai mai mō le tātou porkalame ai le tala noa ina o le fwoi mea sina le atunu i le songa i mitia le tūpāwali ia mamalu o le tūpāw ta mai tai o lo whapea mai a o soi fua na iona mātua sa ia wa ai siona tinai e lana malu. Ina ua au tupua e ma o fesili i siau tina ai sia ua taha ina me i o vai. Ai whai mai siau tina. O le winga o mea e taha i o vai o le malu. O le mea sina Samoa. O le winga o le mea sina po le malu o le teine. A whai ni ta alolo i te tonu o siau tātou nu. O mame si vai. A whai foi ni mea ale community o fo i tau tala. O le winga le nā o le malu po mea sina a le atunu o Samoa. Ia malo, saloai o tūlanga whapenana, tau sea i e siau tua aia, lona la ei. Ia ai mo Frank tau la papa ma lona whina ngalo. O lo whapea mai malo se fu Manuia lau tō whase whaina le le tātou le tiosi u whonga le tai o whau i Long Beach, USA, ai mai se le sunga le whaatonu tu le epa whaaftai li a sua ma le waunanga i le nei aso matamata tu Brisbane, Australia, i le Porkalame, o le nei aso, ma le manatu o lo whapena le tau pa ia ma le mamadu i le nai tūlangi, o lo tau soifua ma o lai, e Manuia le whaasoa i le nei Afiafi, sa o le Fetalaiga uso, tūlanga le nā o tā aipe a mamadu. Ua alu whaapisinisi i le whainga o ngā luenga tā pea ma le tā ina o malu. Ai a manatu fo e le tu uai le uma o le tā lau pea po o le malu. Ai a manatua fo e le tu uai le uma. Ai toe whai mai le wha aloalo i le tufunga. E ta i le leile sua ma ave uma le wha aloalo i Masani e Samoa. O i nei pe lima afe le pea. Ai afe lima se lau le malu. Ma o le upomoni ua le to iai se mamalu ai ua whai oni tifinga. Ai au noa ma se mea o le anganu e malama ai la tau o lo whai pea po o malu fo. O whai pe o se tauwanga a o le whaata waina e le ai ma se mea. O pule lava le tangata. Ai mana ia le whaasoa e le nei Afiafi. Ia, whaaftai tele lava Frank tau papa le tūlanga e pe o na iai. E la ua maa watu lima Fetala Australia, le pea, songa imiti, ai afe lima se lau le malu. Ia. Ma taula i nei o le taule na le ua iai. E whaisi kele o kufunga ka pea i ngai a makau. O le taula o lo e ele au te tau o lo fua e pa o tia i se taime o le nei tausanga. Po se vai mea fo o le nei masina. Ia o tauna o lo ta ua mai.
tolu afe le tau o le pea. O le malu. Ia ai ono afe le tau o le pea. Ia. Ua whaiasi tele. O lea maenga. Ia te aua e te tau au na malama le leifu i tā pea. Ia. Po o le ale tūlanga e ua masi ia ila na tau. E le lei ale mai o ia o le lei mai. Ia. Ai le ngatala i le na o le tausinga. Le anga whapea o le tolu afe le tau o le malu. Ai wha malu. Ia. Ai pe tasi pe luani nai songa i miti. An koe ke lea. Ai koe mea aile le kai au, mea aile ouli, mea aile fiafi. Ia u whaila si le alofa. Le anga ele mwhai ana to na alofia le te me sama ai le au te tau. Anga e tau au na wha mamā le lama le tāpea. Tu sāpu o wha o ngā le lama pālangi nei ona pou. Ia alo tau ave pea le pa ia ma le mamalu ma le tūlanga ese fwoi o le ngā luenga. Ia. O isi nā me tu tau a fwoi ona fua iai. Ia a whaiaku fwoi lai kama ia. Ia. Ese fwoi ai le leia talo sia ai ese taimi e whealo a i le leia ai whaini fesiri, whai se tala, whaini upu. Leang o whaisi masi o le tau. E pe ala o se vai inga le taimi umawai. Ia. Ele inga whatia ai lea tau Tele. Ia le tio le tai au. Ma sana tau mawhatanga o le auli. Ia. Na lo ule o kaka e longa ainga. A le me leanga la le nofo i le fale o le ainga e ona le au te tau. A e tausi a le kauaringa. Ia. O le tūlanga sililan nā ona le whetauwi. Ia e o le tāpena mai e tātou tala mai le tātou tunu. Ia. O le au tau whaafonga lo iai. Ia. Fatala fatu se fonga o le tai au fau mai e pia mana tamua le nei fo yaso. O tali ai se li poti le tamai o Afianga o Samoa le COVID. Ai lo fa mawina le tau fio se pepe tasi tau sangal matua le potu tinga aina. O le falma i Tele mto tua ya Afianga o le limonia so tanga le COVID sfuluiva. I le fatal noanga le tio polinsia ma le faaulu o le falma i o tamaiti. E ui o lo fa anofo esea i le fale le sunga pali i Dr. Tito Kamu. Na ia wha maonia o lo whaia whiuta na inga malfal mai tamaiti New Zealand i le tonga fitinga o le pepe lea. E tolu aso o tūlanga tinga aina ai. Ai ua wha solo ina iai suinga peitai o lo o iai lava Afianga. O le limonia i lana tala e a afiai a la ea o le mama. Maafua ai le tale, vevela o le wha maalili. Ma whainga tae o na manava a fua ai foi. Ona o siama wasawa tu i tutonu. Ai tala la tamai o le pepesi ai tu o le siama COVID talu mai le aso fitu le aso tofi o le vai eso nei. O wha o popo ai i lunga tangata fau o si itia nei le lua se la wonu sfutolu. Ma o atu ai le tolu wa fe lua se la wonu sfulu le a wha i ato i la ato wa afia talu mai o na sao i tu o le siama le aso su fitu o mati. Pei tai, to e afe fitu se lau se fulu lua o lo mamai pea i le taimi nei po lo o la i le siama. E to iwa i la tolo tau fia i le falma i Tele mto tua. Iwa ono pasene o le atunu ulau Tele ua pe sia o lo nonofo i upolu. Fa pasene o i la to o au mau i savai. Ai o lo tu mau pea le ai stasi ufa mau ina le PC al COVID i manono tai ma apoli matai. O la fa i o suenga na faya fa o ngā mo le atunu ue luas fulu i wafe ono se lau tolus fulu. Ai fa mau maungan tanga luenga o whailoa i eiva fitu tesima leono pasene o Samoa e anga maa mo le tui pui pui ua uma po ua maea o na whai o lātou tui mua mua. Fitu tasi tesima le eiva pasene ua uma o lātou tui lona lua. O le a whai ato i lātou e sulvalu tau sanga malunga atu le mātua ua maea o lātou tui wha au popo e whas fulu valu afe whas e lau fitu sfulu. O lo tu maulava i le na o le tonu maliu e so tanga i le COVID. E leisesi na maliu i tono lusu whai tu la watua nai. Leisesi o tinga ina il taiminei vanga na le to aiva o lo nofo tau fia whanau fo ese ai whalma i Tele mto tua. O wha malolo le tu maua i neile tasi o li whai ngā luenga mta ngā luenga o ngā luenga whela o inga ma ngā luenga te Tele le malo.
O le ali whainga luenga sa ngā lua i tutonu o le vaenga e asia sia fale, o Lacy Building Inspector ale mta ngā luenga. O lua ine e vai aso talon wha malolo le li ofisa ina ua yaini mo li mau, ma wha asea na taunu watu le mta ngā luenga o tu ua iai le a fwoi tangata whai ngā luenga. O le amatanga o le vai aso le fwoi na avatuai tātou tala, le wha amutai o le kon kalati a le sa avea ma ofisa sili o mta ngā luenga, le sunga mange le hou viali, peitai. O le fo ufa malolo mai le sia li ofisa ma tatou fasilingi ai lo le fionga minister mta ngā luenga olo a foa fitiva ai i le fa malolo ai fo i o le tangata ofisa o lana mta ngā luenga peitai isa ilinga o lo mau ai mo li mau wane le ainga e ana se talo sanga mo le pēmita le fale o le latou tongi le o se tupe faita wa fetala i tu stupe a le li asi fale le mta ngā luenga ai loa ane o le tau o le pēmita o le fale, e na o le tonu se lau tā la. O le ofai ai nei se suenga wha loto i fale le mtanga luenga o ngā luenga, ai wha malolo le tu maule li ofisa, mai tawina, o tangata whai ngā luenga le malo, a wha maonia se soli tu la fono, e wha sala tupe e awhe tā la, ma isi ai a inga fua, i le soli tu la fono wa wha maonia. O le fionga le fonga Fetalaiga o le maota li o papa li ita eo masipa una whai masui o le malo i Fofogaina le mo li mau. O le soifuanga lua o le fionga le whaipule o le itu malo ngā ngai whamonga numera lua. Ma ele pa ia aua, Iona pa ia aua se kuini. Iona toe sauninga le ana whai le stofia sofito aprila. Le mulmulta ia ia le malo tu la fono o COVID impolo ingo whaalawlawe tupu whaafua sei. E na alto o whaalawa sui o le malo na awa iatu toe sauninga o le fionga le whaipule. E Afiafi le fionga le palemia fia me Naomi mata afa. Le fionga le sui palemia tuala Iosefo poni fasio. Le fonga Fetalai li o papali ita eo maspau. Ma le minister mta ngā ruenga o whaato angam whai ngā whaiwa. La auli le madia toa le ua tea pola te Ivao Force Schmidt. Sa langolanga sua iai le fionga wa ele pa i awa. Ai usi mai le whaafonga se vaenga le nei o le mōli mau le malo. Le whaamaria fono au whaitula fono le sufa te sema. Lua o lua tasi. Le toa fia, ma le whiwhiri ai o ia, e a vea masuis fono o nisi o komiti wha palemene. Ma e toru komiti tau aloa al palemene na toa fia ai o ia. Ua mua, komiti o tula fono tu mau, uta aupu tau whainga palota, tau sanga ma toa finga wha vae. Lua, komiti o tupe maua, ma tupe totongi, ma le toru, komiti o le vaenga tau tamau a inga. Tumalo le fionga vaele, o lo avea ma teitei fono o komiti o tupe maua, ma tupe totongi. Ma o lana forsanga mua, whaare teitei fono, na whaafetai ai el palemene, e mese lana komiti. Ma le taitai o le tuangai o le sui teitei fono, lana teitei inga o le komiti tau o le palemene. Lo fa pe fo na vea ma suis fono o komiti Suasua fa pitoa al palemene. Lo nafa ma le hilo ina. O se mta o putu toa ma le onga. Al palemene il terminei. Fa manava le tuan fe au. O lata ina mai ale nei ngā ruenga Tele. Lo fe ngai ma la latu komiti Suasua fa pitoa. Lo vai fontanga al palemene pa inga lona sfuma fitu ma sino se tema lo oro tas. La tanga fi aire wa itala fa tau tupe ma lo filfilia. O ye nei. Ma la so gusu tasio se tema lo oro tasi ile la va foltanga. No wa sa no ai le fionga va ele. Pa ya au Iona, pa ya au se kuini. Ilana sa nganga fa tau po. I to tono il motofono il palemene. E ano no ai mta upu taua. Sa ia fina wina mo siona i tu malo ilan sa unuanga whatau pou. Mua o awala yanga iuta o lona i tu malo e fia whaleleia. Na ia sa unua o to Tele a inga wanga iuta. Ai o lo whale tonu awala. O lana mori mau, i ei nisi awala o silia nei ma le luas futau sanga. E le i whaia lava i eise ngā ruenga to e whaleleia. Lua, o Manuia mo tangata ye mana onga whapitoa. E pei o na mana ia le malo. Na ia whapita ia le malo o na Fofogaina mo Manuia mo i latou. Tolu, o pasese o vai le vau polo masavai
na fea i lana whawhitai. Ono wa lewa na tutau na yeise pa ui pa sese. Ore mamalu le tunu e whe malangai i le vao mur whanua msalonga. Fa ore sua vai ma le tise mo lona i tumalo na ia fina wina e fia whaleleia. Ore whale mai o loa ngai ai lona i tumalo e mese lava whale mai tele tu sivi. O whatoanga i so se tu ainga i tutono le tumalo. Malama lele tumalo tasi le nei fai pule. E taula mua ia te nae o whatoanga. O le whatoanga ava ma le whatoanga talo. O le fia whale leo tu langa tau fisota inga moa onga. O anga masani lava ia o le whaiwa whasuis fono o le parimene. O le langa i mele lei. Mo le anga i luma o le tumalo. Ta alofa. O le wafe moe le fo launga. Ai nei tau lau o non wha moe Manuia o lona i tumalo. Na whiriwhiri ai o ia i le nei paia inga. Le mōri mau mai le itu o le malo, pe o na whongaina le whionga le whonga Fetalaiga o le maota. Se u whonga o tai au whau mai a pia malana tautua maasani ai, wha o pōpōnga i le aso a tai au, ai whaasoi fua ia. A tala whātua se u whonga o tai au whau mai a pia maana tamua i le nei fo i aso. E leo lava tā pena al whalma i tele lu tupua tam se me o le mto atu e tonga fiti ngase ngase o COVID, manisi ngase ngase e tau fiatu i potu ti ngā ina o le whalma i pole ICU i le whaateleina o tangata Afia i le COVID. E na o le tolu fo mai o le vai ngase i Samoa maana soa tau e tolua. O lo iei fo i man wha au poponga o tangata whai ngā ruenga e pe o fo mai mtau te soi fua e silia le 5 Afia i le siama ma le toa 5 o fo mai u whanofo e sea. O popolenga na o le sui presidente o le asosio fōma i le sunga pali i Dr. Tito Kamu. O ia fo i o lo whauru i eilwhal mai o tamaiti. I se whaatala noanga mareli tio polonsia na ia sau noa o le alofa lava o le atuolo o lavia i ai Samoa fua i le au whai o tangata i potu ti ngā ina. Na ia ta ua o fōma i o le vai moe lea e to tolu o iei nei. O lo taita e Dr. Pesamino po mau. Ma isi fōma i e to lua o lo lato ngā lue whatasi. O se popolenga le nā o iei nei, mai ua tāl sangai nā i le mtanga ruenga o le soifua maloloina. Le au mai o nisi fo mai wha apitoa i e fsosoani le taimi o wha mai Tele. Na ia wha mnatu mai foi, e iei foi i singa se mana o miai o na whaia tautonga. Ai le ma whai o na wha moe le whale mai atoa le nā o le tonu fo mai o iei nei. O lo wha anofo e se ai nei le sunga pali i lona ainga, mo le se fulu asoina ua mawane la na suenga, o ia tau avel siama o le COVID. O lantala o fo mai matau si soifua i le mele iai e se fulu lava so e whanofo e se ai pe apisia matau e fo i atu e whai ngāruenga talu le uti o fo mai matau si soifua. O le lato tiute le na o se ngāruenga mo lato. O lato vala au lia mai le mawhai foi o na ialu e se ai mai le tautonga wha fo mai ai mai se lava le taimile nei ua matua mana o mia lava fo mai. Il fon tangam tu stala tauluaina sau noa il sui faton silon tanga luenga sui fua maloloina tanga loa Dr. Robert Thompson. O le fatupla i ol faitau tangata Afia. O se papolenga le il komiti ngalue ma il komiti al vaenga o whalavlawe tupa fosei. Ma atofa ai vaenga e whai ngā luenga ina ia whaawawa i pea le iai o tangata e whaatino ngā luenga i teimi mina o miai. Wa matai neona mata i tu e tangata paloto le i tu malo ngā ngai fo maunga numera lua. Po ai se o le asu i tūlanga i le whionga wa ele pa ia awa iona lea na tau awea mai le tofi o le tū malo sa ia tū malo. I le mawai ai o le tausanga e tasi o la nofo inga mua. E tu ai le malo o le sunga wa ele, ai ua amata na whaata atia na komiti ngalue, mo le whaangaio i no le miliona tā la lo na i tū malo. Na ia sauno ai a o soifua, o lo tilo e whaangaio i mai lalo i sa fune le ofisa mo le amata ngaio ati nae, ma wa ai ai le anga i lumanai. O ana komiti mai afio anga ele i whainga tāla wa fo ona fili, ai mai se ai, o le afio anga o sa maunga ele a tole fase fulu ana palota na mau atu ai. Ai o lo ave iai lana whaata ua i tangata uma lava o le itu malo, ina ia tofu sia uma mati nae, e Manuia i le poloketi miliona tāla. Na ia fola fo ili whai o se awala ta avale fou, e so o atua i le whangoa li i paia, o le vae na o le se fulu minute le umi, o le isi ona mana onga, o tati ai o le toe whaafo i ane o ele ngā lue o le itu malo i o ngongo.
Sa iai le papovi le westete, wa ta aloa umana povi masamoli ai fo e falpuipui, nisi o tangata paloto le itu malo, i le whaatama i aina o povi le westete i tausanga umamai. Ma le toe whaalele iai o le falmai, o lo o anga i ai lona i tu malo e au fiai, ma isi i tu malo e tolu, nganga e maunga, nganga i fu maunga tasi, numera lua, ma le numera tolu. Whaatasi ai ma awala ai maise o le suavai, e le io o lava i ai i le paipa i le tele o ainga o le i tu malo o maa outa no fuanga. E o mai nei, o lo o mai tawina, le sua matamuli o nisi o matai i longa o lo fia tau vaa peitai, o amata o na mata ia nisi o suafa, mai o le afa ailo atu ia tātou tala o iluma. Ai tala la tamai o le pepesi ai tu o le siama koviti talu mai le aso fitu le aso tofi o le vai e sonei. O whao popo ai i lunga tangata fau, o si itia nei le lua se la wonu sfutolu, mau o atua i le tolu wafe lua se la wonu sfulu, le a whai ato i lato wa fia talu mai o na sao i tu o le siama le aso su fitu o mati. Pei tai, to e afe fitu se lau se fulua, o lo mamai pea i le taiminei po lo o la i le siama. E to iva i la tolo tau fia i le falmai tele mto tua, iva ono pasene o le atunu ulau tele ua pe sia o lo nonofo i upolu, fa pasene o i la to o au mau i savai. Ai o lo tu mau pea le ai stasi ufa mau ina le PC al COVID i manono tai ma apoli matai. O le a fai o suenga na faya, fa o ngā mo le atunu ue luas fulu i vafe o no se lau tolus fulu. Ai fa mau maunga mtanga luenga, o whaelo ai eiva fitu tesima leono pasene o Samoa e anga maa, mo le tui pui pui ua uma po ua maea o na whai o latou tui mua mua. Fitu tasi tesima le eiva pasene, ua uma o latou tui lona lua. O le a whai ato i latou e sulvalu tau sanga malunga atu le matua ua maea o latou tui wha au popo, e fas fulu valu afe, fas e lau fitu sfulu. O lo tu maulava i le na o le tonu maliu, e so tanga i le COVID-19, e leise sina maliu i tono lusu fai tu la watua nai. Leise si o tinga ina il taiminei vanga na le to aiva o lo nofo tau fia wha nofo e se ail falma i tele mto tua. O wha Manuia mai nei la na fionga i le ao le malo tui maleli i whano so alau vi le lua. Le toi wha o popo o leisi whaava i aso le tuma waipeo Samoa i lalo o polo inga o whalavlave tupu wha sei. Mai le aso sutasi o Aparila i le aso valu o me lua o lua lua. E peo na whai ngā whanoi nai ka peneta ma wha au iatu i lana wha ka pui pui lua lua sfululua o le aso valu o Aparila. O tapu al COVID o lo wha awa wai pea sa moan la asanga lo na lua mo leisi vai aso o iluma mai le ono i le tai au i le lua i le awa uli aso ngofua i le astronai e au fia i le wha awa upeo pui pui ngā o le pepesi o le siama e peo le whai o talifonga o le tū vā ma le fufulu o lima. Si ufonga o tai au fau mai i pia nei aso, maana tamua e Manuia taulumanga o tutoi. Masalo le na ua longo maua le lei le whaafonga anga lo tātua tunuu, o lo o mafuta mai le tautua le si ufonga le tai au fau le neas wharaile i tātou tala fo e pe o na ngalue ina i lo na tu whaatasia o le awawina, ma le whafonga ina mai a wālu tō whita whafonga e le sui o le nei o unanga o lo i Samoa le awhionga i a le lua ame sene Danielu e pe o na o tō whafonga e le nei aso toi whawhelo im whatalo whātu i nisi fo e o le tātou o tunuu ia whato a mafuta mai songa ia nati voa ia malona ma whaafitai i le mafuta mai i le nei vaenga o le tautua al si ufonga le tau whau ma pe foi ona whaafei lo in whatalo whātu le whatua ia soli ulale lo o tapita i mai ia mai pēr le whautuanga i o tātou tangata ia ina ia whaamalolosi ia sa ili awala e marupui pui ae soifua ai mese lava i le vai lea o le Asia Redux ia whaaftai tele lava soli e tu sai foi o ia vaenga e pe ona e whaamanatu ai pea i o tātou tangata a leo o toi se fulu ma le tasi minute ia ona tāne o le tūlai fitu. But foi se pese lea
ia ua lautou faafogaaga i lenei vaega o le aso.
ua la lata nei le tūlai fitu, tu e 5 minute man nei se kone i ona tāle o le tūlai fitu i le nei asa whareile asa walu a pelila. Ia e tu sai fo i ma le tautua a le siu whafonga o le tai fau a walo tau pa ia o lo o whaafonga mai. Ai o nei mata upuna o lo o tau mawhai pēa lau tau porkalame batu ai sina Suaswani le la ua mautu atu fo i lea vaenga o lo tātou Afiafi ai mone tilo i ai tūlanga e pe ona lipotia mai e le fionga ia le lua i tala o lo tātou atunu. E pe e leo ia ia se tūlanga fo i lea e mausali ai o na whaapapole ina tele lo tātou atunu i le whaamai. O lo o ia ia le au whai tio. E pe o na tilo atu pe ia i lunga o le penga te whai langi. I la tau fo ia o lo o soi fuai, lea soi fuanga. O le whai tio. Ina ua whaingatao na toi fo i tua le vai lo na tawhenga. Awa o mea i o le natura e le mwhai o na toi o na au i ai se silafia ma se loa. Atonu au tau mate i eina ma silafia winga o manatu malangona. Ai e le mawhai o na no nofo ai pēr tātou i whaitionga ia. Ta fili sa unua pēr e le lalolangi Tele, le tangata ia o soifua mai ai, e wha pēr, e le whaitio. Ia e iei fo ina ai mea tāua e te tau ona o tātou oto ina mai whaitionga. Le anga o lo i whale pēr le matenga. Ai meise le tūla i mai o le whionga le tamaita i pāre mia. Ma le malo fau i lalo le teita inga ane whaatua i le atua Samoa o tasi. O le malo le nā. A fua atula i le lau te lenga o tangata ngā luluea le atunu. I ona mata ngā luenga ese. Wa lewa o na tau mia i lalo o le pule i la tau fo ina ta ia mai lo tātou tunu i teimi o mawai. A o le winga la e pi e ese ai fo i la lo tātou tunu. E pi e whaale o maua tele tangata o tātou tunu o le tūlanga le nā i le vaitau le nei o le sa ili o me fau. Pe e fia e tū maua e pe i tūlanga le sa iai. Tele aso, tele tausanga, tele masina o tū mau e pēa a whapea. E uia i na rua tā la, 5 sulsene le tongi le tū la, i le tele o tausanga. A ua fia iai a wā, e arkai me mokua i kūle iere ngā oi la koi anga lo wale o sifi, ma langa kanga ngā oi lo na ainga. Ai pila a mata watu lai fai tionga e tutupu mai nei, matua inga, e whaatatau le COVID, a ngai le soifua maloloina. Fai tionga mai ai la tau, o langolango ina pēr le vaenga wha ufai le ana, se manu la tau te pule e sea lo tātou atunu. E whai nai mena tāuana o toa mai la tau fai tionga na. Le angai, e te tau aona iesi na taritonu fo i e anga i ai. Le anga e mawhai aona tino mai, matupu mai se me whapena. Ioi.
Ia I lātou ele o ato toa no lātou fia e le suinga o le whainga malo fau o lo iai. Ia ona whai lo lea I lātou ni tapu e pule ia lātou, ia lātou sa, ia lātou tapu. Ai whapea e whaingofia o na unai le whainga malo fau. Eo. Tūranga lana. Pe o le fe pasia I vole ni fai o le la mako fa sa ko le mele e unga I mai lo fai kio I le mele. Ai anga il tusi o le lima o le kula. Ya la nai te taua ona no fouta fo iai. Ia fai ngā malo. I tūranga o lo fai tio ina I la tau o lo fai a le faiva o le fai tio. Ia ai fai upu fa muanga ngana lo tātou tunu. E whetau I mamea ia. Ka alo e pēla o whai tio ia. A wole mana ia le pola motu tua. Ioi. O le foi uma puna mai ia mea sa tutupu mai ni mata ngā luenga o ngā luenga. Ai o se vai tau o le amatanga o le tausanga ina ua amata foi ona se marie le fatino ino ngā luenga. Ai te ua pē fa fo se le system o computers amatanga luenga. Ai amanatu la umalanga mai saina iana spiriki solo I matanga luenga le malo. Tele ana masal mianga o mena. Ai ana mana tutatia pea. Fai pea. O mea wali ai ni mai le temile nei. Fa matele o ni mea e tosoa inai. Le see o le sa folau o le atunu uli ta inga ala o fianga le tamai tai pāle mia marau awa. Mana ia le tūlanga lena, o le filion komiki. Avangi ale e whiangai malako, so e la tau. Pase atu I lautou sa o whainga, ma lautou I loilonga, lautou le poti. Ai se e pea o tau. A wale toi mauina lautou tai me nofo ai. Avane ai lautou e whiangai ma le loiloina, ma le so ina o mena. Ai anga I pe I lumana ngā ruenga. Le anga I lopo isi awala o lewa, whawhatu nei le temile nei. Le anga le o alu esea le tamana o masalo. Malo tātou tunu I le tūla I mai o lana whainga malo le temile. E ata mai tele tamaia. Oi, HRPP, whawanele mea, whaianele mea. Whaianele mea. O mea e whawhatu, o mea e whawhau, ina ia tau miai. Ia kai umai ale lima tausanga o le whainga malo, o kau miai e latu o wala parapara, ia e whawhatu. O manatu la ua pe ua e mai le neitani. O le ase tūlanga o iai, le vāo le temukarasi. A Samoa, malana nganu. O le ase tūlanga o iai le temukarasi, o le whainga māloa Samoa, malana nganu. Ene matau watu iai e matau tia. Le angai a mai a mato e foi manatu I le temina fina wina I le tuto tasi. O lo tātou atunu. Malona sa alo tonga. E ona tātou mawale o le tatu. Wha mua tangata. O le sa alo tonga o tangata. Le tonu ala e ua toi pese mai le whatuatua I le atua sa mo o tasi le te mileni. Ai ta ui I le wha malosi ma le wha mausalina o tula whanau.
A o le tem karasi ai. E le va ai a ma le mātau atu i. Ana toi tū lai mai le hitar pipi le te inga le tātou malo. O ki a kore nga ngua kako. Manu e pule au au le wha tem karasi kominisi le te hitar pipi. Nua ai longa foi o toi whaia wha tem karasi pule nga le tātou atunu. Leanga o le tele manoa noa i o mea na vevesi ai. Wa umalama na tautala i ailo latu tai taimi o mamae. Ai suia nele mea, o na ngalo ni mo i alea. O mea na tautala i ai. E mana tua pea le isi ana tautalanga le nai, le isi lives af. Ne fa pea nei o le mea le fia i le whakaminisi. Kasi le kaka whaalongo i ai. O ina lawe tau mai ai. O le mea leo lo nau e whai. Ia o i Samoa. Ta le pelo malanga no. Le tino mai o le mea le na. Le whaua un maloa ia. Le sika mai kiki le. Prestene nei o whamsinonga whanua masuafa. A manatu whai ianga nuu i tu tonu o Afioanga. O le mafuanga le nā o le apo mai e le whainga māloa le hita pipi. O pule nuu o le atu nuu i teimbe o mamae. Whawhatu ai manisi a wala sua malie le whaalongo. Nele na whaapopo ai le sui o ta maitai. E whape ngā whaale tina lea ma. Ma tūlanga i porka lame tau ta maitai tu tonu o le Afioanga. Tu atu iei mani nai se leni wha tau wa e tau na wha malia ai, wha so malia ai la ngotu. E matua ine nefu la atoa le sila ma le wa ai. I tua o mea o loo nā mai. I porka lame na muafu ai ona whai. Ale ai. Sanga ala langa pea nisi o le au lango. O le tai sili. Talo whai. O le ale vama. O le ala le whaala ninga o le a whaalangi. E le tātua tua i le lang. E leo mawhaila wa fwoi. Ono fesuia ina loto ma finangalo. Au tātou iai le nei vai tau. O le whaamana tuina. E le au kerisiano o pōpō ngā o le whaola. Wani manatu e te tauona. Whaamua ma whaalaua lunga e le sailinga o manatu le nei te. Masau le tuspa ia le farisai le asa. O te ata pe au fai tau atu I fai tiongana. Mai maulo o asa o whaaleanga mai foi. Ia whaautai. E fai soa upuia. Tau mawhai e whaamamalu atualo ta sāpatia o le mawhai ale whaausoso mai. Ia ngālu lo le lakoa. Ai na usu le tai au le lutu. Sa ili mua le tua. E ia se si e na soi fua mai e anto toa I le lalolangine. O tātou wa o tangata anga māsesei ma le pi o pā, anga sala. E se fai se tapu I nei aso. O le aua oli mai le atoanga o le tausanga. O whaloa nei loto sole. A whai tau atu lai whai tionga ia. Ma mātau atu I upu ia I whaalele pia.
E leanga o le ai fale le matenga, si o tau soa le masalo. A fai o ni tula fono ua fai a ia matanga duenga soifua maloloina. E lea ia winga o mea. Leanga i le ta ua i lātou ia lātou sāma, lātou tapu i e whaitio e le whaitio ina e le au whaitio. A e whai ngofiana whati te e lungo le whainga malo. Eo. Talo whai le minsta. Ia e uia i na tele foi whaiva ma tuatuangia o lo pisi ai. Me se foi o le lo loto o tūlanga o lo o foi ia ai le tofa ma le manatu ina ia ta auto i lango tonu le ta inga o le matanga ruenga e mese o le tūlanga pangatia o lo iai lo tātou tunu ui nei ona pou. Ia e a whai o e whaafongaina ma ua mai nei por kalame. Se tanga ia nea i matanga ruenga ia. Isi department ia o lau ta inga o le soifo maloloina. E whapea e o atu e asi e ua mali liu e sui lava lava o la tau la ei. Ia e whasa. Ia manisi no whaitionga. Nanga i mawhai antu tupu mena. Whawhatua ia matanga luenga la tau atu la whono. Ia wai tau mia ro la tau wingoa. Ai whaingo fio na ave le whaitio e whaitio. E le whainga malo fau. Ia. Nei Antonio Tele i maua lei maile atoanga o manatu le sina a. O fuala au sua malie ia sa uta ua. Sa fa sua malie ina i lau ngutu. O i lantou o lo lango ina le i pipi. E o mai ala i le taimile nei. O la e sua malie ia. Ai o tua atu o le sua malie le na. E le iau i ailo lantou i loa. O mea o ona o lo ta auto i tua sa fua iai. I lantou ta ia le i pipi. Pe o tūlanga le na le sina e whaftai mo le finangalo. Io e pe sa tofo atu o le winga la o fuala au so malina. Na o a e pele e le ngata o ainga o wo sa ave iai il tai ma le pipi tua inga fuala au na e wha so malia. E o mai iala i le so o lo sua malia e mai ei pia. Tinga aona lantou i loa o le fo i wālia ni maisi mea matau tia le pipi. Ai le mwhai lava ona te ese. Ia le lau te lenga o lo tātua tunu. Ia na mea o ona o na o lātou whatofo. Ia. Ai whaftai so soin mai. Tūlanga na. Na se manu lama la tāanga no. Na se manu a tā mea sina. Tau whaali mai leo le te mkarasi a lo pūlo mai i tua le parani keke o le kominisi. Iyo. Sila fo ila i le vai nga o tamaita. Le wana malepe i nā le nātū ma le anga nuku o tātou Samoa. Le wana whata sina le tūpā o tamaita i le HRPP. Ai le mawhai na o lātou longona le o ona. Nanga ua tāi via i le sua maria. O mana tua ai le tasitala mātang o fie lava anga fili tuitolo waa. Iyo le sa lawi loa fo i taimi o mamai. E whauru tala whapea. E sua malie a ati lole a le palangi.
Io e sua malie a ati lole a le palangi. Tele io nei te maitala pupu una le tele ngai anga fili sa te tono ala na tusilena. O le tangata lo loto na mawhauwhaunga. O se tasi fo io to au o lo tātou tunu. Se tula, tau tia fo ilo na tula i mai. Le nā mai tau. Io a o le vāno nofo i ala o le temkorasi malanga nu o le tātou atu nu o sāma. Ele te tau au na o na whaasili i se tasi. Leanga e le mwhaifo on tātou alofia ma te ese le wha temkorasi. Io Nanga o lo tātou ola i le vai tau o mālo o whatem karasi. Io ai aua la wane ngalo. E te tau ao na pāleni i nā le fua o mea. Ai foi nā alu alu lava le solingo o tūla fono o whatem karasi. Ai na teu wai le anganu. O le mea leanga la, le tangata na manu e whai na elo i leanga nu. A le wato e sefea e la nanga nu. A wā ana le tāpa tapa i tūlanga lea. O le unga o le whaamsinonga. O le sāo whai ma le se ei. Ia. E le loto ai ave ia i le auanga sala, ma le aua mioleanga, ma le au soltu la fono. A le aua toi teu ruma, toi fofoa la mea lava e leanga nu. A tu la fono na umanei, na whaato pe lau na pasio. Se manua e talepea i nā le tāanga nu. Tu lai mai la o whainga malo fau o lo iei. Le tau au na whaasili i se tasi, ma wha mawha i se tasi. E mo ia o tūlanga i ta pena ai le lumana i Manuia, e ala i pūlenga wha temkorasi. Ai le leia. Le awane i tā waso le sila sila. I tū manga e mamalu ai pea, le anga nu o Samoa. Ia. Pe o le tātou porkalame nā o le sa A Le Fai'oa i le nei aso. E ui ai le tele o le mau whaafita auli na lo ali ali mai pea. E whale whai ale matenga. Le ua lalanga mai lunga. Le whai whaafita auli le matanga luenga o ngā luenga. A fua atu iai i tau o laptop si e... na ia lau tana i lau porkalame na se mai atu nei. O vakul kaunka o laptop sa Samoa, i kaunka i le kaunka o mea wha teknolosi o lo wha o ngaina i ata o James Bond. Wa oisi ana ata i a tatou su e ia i li taunga tā o mea wha teknolosi o lo wha o ngaina i. Ata o le li iu spainu me le tasi nā le alu a Peritania. Io ya le tau mai tau o laptop sa Samoa. Oh, sole. E matau tia. Tele ala le fesili, tau na fesili ngi ai. A wai pe i toi tau ai le manatu i mea na la fwa i ta whaingata. Le pe o computer system i ale official mo ta ngā luenga a ngā luenga. Ia e sauran whaupunga ale suto sila le tātou tunu. O tālu sanga fwele na ave le malo e le lonsa ia. Taluai. Ia le wa atol tau sanga o tūla i mai le whainga malo fau. Ale pi whata ali ale mesana li poti mua mua. Tātou te mawha fwoi whawhatai wa sau te tonu le li poti. Le pi whata atau ono mai
sia li sia ua lewa na lafi te tonu o le tingi. Ni pi ua tau ali mai fafo. Ina ua malosi le mapu atu iai. Whawhitai. Ai se ala mai le nei taimi. An tupuleo se la ngona whapea. Lei e pe e whapea se la ngona o ni mea o lo whawhatu e tau mia i pea. Whaangaso longo o ngā luenga. Atia e rwhinga marofo. A la ngona ne nā. E le whatunuina. E le aua ia. Pe upo le atunu. Tō whai i nā e na whiongat paramia. Le au wa au Minsta i ali imta mai tai. Whionga i sui Minsta lango. Ai anga i pe iluma lau tō ngā ruanga. Whili mai a ni e o loo ami o tonu ma lo lofa i le tua e mese o tangata anu o Samoa. Fatua isa komite so e mea ia. E whasa whani pe iluma lau tō whiau. E uane nofo ai. Ai fōringa o ni mai lei mea. E ui ai no se tūlanga e whawhiawhia loto fo i le vaenga i no ua malanga i fo i lunga i mea. I se vai fo i rai le mea ua mapuna mai. O stangata ofisa maua lunga i nai le department na o le e vaia mea tau whale o le atunu. I se whautai le tau o le pēmita. Ia o fese pēmita e tutongi anga i le bank account a le tangata whaingaruenga. A whea o iei o ia mea ua fōfua ina e tutongi e mea whapea. E tutongi no le pēmita e Fetala e aua wai le bank account. A le sifi lea. E fito amanino muri ane si ai. A le ngā ar kōru se lau ka nāra ka ure. Pēmika i whai ele lako whale. Ia. O lo filongia pea. Le whaatoanga. O lo tau whaiola whaatasi ma whetine iai. Le saitoa ma le titania. O le isi wha amea o te taunta pena iai. Te tau au na toi ilo. Whaasalanga mai ungo tūla whono. Whaasalanga whapea lo tātou tunu. Lo tātou whainga mālo whaatum kalasi. E whai asi o ngā ongo sala whaleanga nu. E o ngā onga. Pe ai se tasi. E alia i mai se winga lemi ngāo i tutonu o le Afioanga. A tu voi se isi whamatalanga. E le tio alama fia inisi o lo tātou tunu. E soli tūla whanu. E sea. Sea kala e le kusipi, mara kusi oki. Ia whaasalanga o lo ia. Mo te tau au na toi whaise whisu i sue inga o le au no fosala. A sala tupe foi. Hoi kūrei e kupe. Ina ia sala mōna le toi whaia lea. Ngolo ia tono mtanga luenga le malo. Ia le au soi fua toto a whapena. Ia le tūlanga le nā aua, ia le manatu. Awane i whetosoa ina se isi vaenga o le tātou anganu, uma le tātou malo. Ia e a fisi mau se isi vaenga o te tauana laina tutusa. Le pā leni le lei, le tā oto ai ma le nonofo whaatasi ai. O whainga malo whaatim korasi. Ma le nganu o le tātou otunu. Ia. Tātou porkalame nā o le walosu ma 5 minute te ainei le tūla whetu. Ia, tātou fo is tātou pese lea. Ia.
e whamai ai le tātou pakalama. O le ua awhatonu nei le tūlai fitu. Ia, ma ne si ufonga matango fia o le 5 stars. Ia, e pe on whaamuria i fo i ma tawalunga i nā tua i le tātou porkalami o le sa Afiafi o ai le nei pō.
Ia ai a o tātou angai atu pea i le whaamanatuina o poponga o lo tātou ori o Iesu Keriso i le ni tausanga. Tupu pea i tausanga uma. E whaamanatu pea i tausanga uma. Le maliu poponga o tātou ori whaola o Iesu Keriso. Ia e a oanga masani whai ana tātou lalolangi, a measure tātou community Samoa. E pe ua masani fo e soifua i le maanga o aso whaamanatu. Ia, le me te tawao na le aso whaamanatu e te tau na matua i li lifa ia i le whaamamafa. Tātou sa ili lo loto te isiane. Ia. Ona ia leo langona o lewa tuputonua ia il tausanga na se mavai atu nei. Mai pise i ele i mamafa tele ma ave se fa mamafa anga e le fa ola tanga le tua na ala mai a Keriso. Ona ua matua i te ilo tātua tunu i le tūlanga na ta oto i ai le whainga malo wha tem karasi alo tātua tunu i Samoa ma le ungo la na whainga pālota i le tausanga umamai. Le whai ala ua o mai a i le ni tausanga. E mo i ai pe ua no foia le no foa o le sa folau o le atunu i le whatautenga le whainga malo fau. Ia e pe olo o filongia malangona ia. E anga i lamba. E tau lamba. E ma fau pe lamba. I mea na tutupu i le lua whelua sumatasi. Ia. A o le tū lama le anga le whatuatua i le tua Samoa o tasi. O te maia i le temile nei e ala tuai se fautua. Se tua lalo. O lo o whea ngai pea le whatuatua i le tua Samoa o tasi malona ainga. Ma le te talo, ma le anapongi. O te leiloapa o whaawau pe nisi a inga o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. O lo ai tau malele i ona pōnei. Fafo mai ma Samoa. Ai pe o lana anapongi ma le te talo lea i le pōna wai. O le whai malatu whaalango lango la manga. Pe o whaalango lango i ai. Ina ia whaatonu ina ai e le lofa o le tua lato taitainga. Ia e pila o le whaamalosi fo i al si ufonga le tai o fauma. E se i tautua nā ma le ainga lau tele. Le au lango. Le angai pise i o ia nisi ua langona le sai. Ia o ia foi nisi o le o toi whaatino le vaenga. O le vao na ai niu mea isi. Langona fai mai e whaapea ai atula i mai lore malo. Ona le toi whai alore o ni anapongi ma ni te taro. Ia. E le wha malo sina e le tātou porkalame le natulanga. Ai o le mea. E le whaapea e tasise tausanga o le tainga le whainga malo o lo tūrai mai. Le o se atua fo i se vanga nā ua manu o whaia ina pe tausa ili se malo na anapongi le ia. E te tauao na fia pe e whai. Whaatino. Ngā wai ngofia le loto le ngatala o mea molo tātou o tunu o Samoa. Ia o na iaua kama isa kaulo mamafa ngai. Te tauao nāmo.
to fal tangata ia malana sa tau, malona koluse. A mo i le nei vai tau. E ole a tātou sa mali atu le sa o le laupama. Ia. O le asa tātou te toi mawhauwhau e le tātou alanga. Pe tō mau ma umi le tātou alanga. I le osana. Aleluia. Ia manuia le fio mai. Suafa o le tua. Ioi. Po le ale umi o le tātou osana. Le ale umi o le tātou wha amuia. E pi wha pe i fo i le mamafa o le tātou aleluia. Tau mawhauwhau atiri pe iai. Ia wana i whaia fo i lea o le tū ma le anga le nā wana o na wha amanatu. E pe o le winga le nā o le whauwhau tua ma le wha amanatu. Ina ia manatu ane ale tangata ia i le mamafa o lana o sana ma lana aleluia. Pe na o se aso se tasi. Pe fia. Na ale umi. Ia, tātou tau whai te talo ina ia alofangia le tua o tātou loto a o ina pe tātou. Ina ia e le ngata o le whaamanatu. Ia, a ia whaaloa loa pea ma whaafua lewa e le tua i o tātou lava loto. O na o tātou whaamanatu. E le tau tuli fwoi ina se ia poto poto le au loto. Ia pe fai whaatasi se whaamanatu o le kalesia. Ia alo al fwoi wa umara sa sa. Ia. E pisi lo la son fua solua e koe manga kua. Ia. Toi o sana. E le whape tuli ina se ia langona uma mai e tangata lau alanga i le osana ma le aleluia. E whai maalia e ane ai lo loto ma umanatu. Ia. Ai tawa ina ia alofangia i le tua. Wha manino pea i o tātou loto ma o tātou manatu. Ia. O le mafu angalea na tino mai ai lona fia tangata. Ia o tātou tāupul il vai aso umamai. Le anga ese ai i le whaawinga ina e le atua o lona fia tangata. Ma le fia tangata le Samoa. Ia. Mana mana mati le atua i o tō whenangalo. Ai mese o so manatu vai. O nei alau tō o una angasala. Ia le tātou por kalamena mo nei po. Mese fo le nei vai aso. Ia. Sila fia le atua le nganga whaaftai o si ufongo le tai o fau ia na woma na paanga. Ia ili tau mwhai mai pea e lango le ni o unanga mo le toa le nganga whaaftai. E se pati ua sala le tau tamali i se la fonga lau tau o una. Ia la foi no e le ai ni tangata soifua o lo iai. Nā tia iei fatua la vai se a leo o lau tau o una. Ia ai tātou tau whai te talo. Ia ina ia o ina pea i tātou le nei vai tau o le whangafolu. Ia i le mafuanga na maliu ai lo tātou ri o Jesu Keriso. A wai tātou uma. Ia o le nei po. Ia ma le whai unga o le nei vai aso. Ia le leile atua i lo tō soifua. Whai le atua se lao ma se tai au i le lumana. Ia po le nā vai aso anga fua nei. Tātou tue whita pa ia i fo i le tau tua whaawau al si ufonga le tai fau. Ia o le nei po. Ia au tau ona ne o soifoina e te nane whao le sunga le au ia tui le epa. Ia soifoia mai Manuia Samoa.
Yansa la uatile awa timani wese no ufa it's a
sa